95 AUG. Taimi Oceamani, Maperetania, Loma Emaesa Ilimano, Samoa Saoloto, Tamasese, Uamalingi Loto, Naitina Olemau, Aula Wina Ilau, Leto Loto Tele, Ele Ayo Sefefe, Eau Solo Le Pongisa, Ile Vao Esa Iliotama, Emomoli, Naya Lato Tau Mafatanga, Lawaki Alangona Persio Iguleo, Ele Pule Ni Palangi La Samoa, Ole Mau Pule, Ole Mau La Maleata Ua, Ole Mau Samoa Mo Samoa. Toe pule o eni palangi tu mape mamatala ne fa bongisa o mata seiva ai le fa kolone na lava e fai tu la fono uma mai malo au fatasi se o ai na fai e papalangi e tele lava ina fetena I matatu manga masani Samoa laua manu o taule loa lawaki alangona persio Iguleo ele pule ni papalangi la Samoa. Ole Mau Pule, Ole Mau La Maleata Ua, Ole Mau Samoa Mo Samoa. Ele mawhai e vai na tenei a le alofa. Ele mawhai, ele mawhai, ele mawhai. Lawaki alangona persio Iguleo, ele pule ni papalangi la Samoa. Ole Mau Pule, Ole Mau La Maleata Ua, Ole Mau Samoa Mo Samoa. Lawaki alangona persio Iguleo, ele pule ni papalangi la Samoa. Ole Mau Pule, Ole Mau La Maleata Ua, Ole
Samoa ya mala mala maleta inaole sua le palua va male sulla tonga ya manatua utukula ngatala boine ya so semana ufa ali alimalu aitile fa Samoa wana ole nanu fa amole mole so te filo malu Samoa ya mala mala maleta inaole sua le palua va male sulla tonga ya manatua utukula ngatala boine ya so kasemana ufa ali alimalu aitile fa Samoa wana ole nanu fa amole mole so te filo malu Silly, silly, low, loto. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa.
whilanga whaantala whaantula ni vaengola Aoauli mātango whiele ni toi manu lua lea sunga fua lea so se fula ma le tasi di ala masino kuso lua whelua lima malo le soi fua maruia ma le langi e mamahi lo utopa ia ma lo utopa malu talo sia o lo maruia tātou umele lofa sa fua o lo tātou tāpa ausili lunga o teitai me lo tau soi fua ma le mātou nei ola le nei vainga so fau le vainga solo na lua o le nei masino o kuso lua lua se fulu ma le lima mo mona fa malo antu le sunga ile o le fionga mo tu langi le fionga ya tito e pe o le ele to ba tanga mai le town le la si le me fo stimulate mo antu ya le mo tanto ba tai le ya o li ma tanga o fi e man ya e ma kwa malulua ya e tanto te filo ya lumo no ele to no ele programme o le Aoauli me fonga mo si o le July 5 le fia na nei ja, moet je Samoa ono le sam te male na fam between de Samoa ila so na dafi le wa ua ile so le so malo lo o le so sam te ma ja tanto ye nei New Zealand Australia on sa se yo antu se time on fam yo se time on fam na tu o le tanto was sam te ma ja fa solo tu ila ile le sa o fana ja, kilisi masino foi matanto ma fa maruia le tau sanga fola tu yele toi umi foi e masino lo toi o le dei ya tu sanga lua filo lima ya tanto sa dia tu mo tau sanga fo lua filo ono e la kantila fa malo atu fa talvantu ya una pa ya le tua o lo o tau suina le pu vai le la so se fanta fai tu blanga ya ma lo le totalo ma lo foi le on sa e ye ni si time ya e o mai ya fa fi tauli e o mai ye lu tau ilana ngā ruenga e pefui o na sāwhianga iai. Ia manisio la so i teimi ua a fio atuai le tātou whao lai le lang. Ia e o muina mai le nganga pa ia e mafuta ma le so e le teimi ua malosi e le whaatutua e fo le teimi ia e tau manifi e le whaatutua e malo ia tole on sai e malo foi ia le tatalo. Talo fai ona pa ia le tua o lo mini tamama tida ma tua pa ang masani le tatu wala leo ma futa mai lava I leva ia so ma leva ia so mai le tau se ia o lava le temi e mo atu ai pe ngoto atu ai le fitu o le tamalo ia o mai o lua o mai oi o mai o tau le dei vai ngola woni o fisko fale la langa ia le pa wala mea ia tutoi se vai o laula te watu atu nei te mai tiwa motusi uma vai o le nā laula ia ta ili le nei vai ngole Aoauli ia le mahalo siolo du o tau le iso malosi ia e li fai antua le to ina male lo matua e tanu fu yo e amol fanga la ai na fai antua te oe lo pati to anga e alue e fai au mea onga e le fai antu lo pati alue tu ma va ile te mi tau pula le ai ia le tonga fai si a inga le na o le mea nai fai tu e le ai e o hanga ka una pua malafu e ka uma fai e lo pale fuiono e le fa pe o ka una pua malafu fa mai se langa nga mama io a finga fa o so e sakaria o lo ngowinga whakamala oi. Wai a sakari au la, e o la le sakari. Langa ele me ka o le poko e o la. E fo le me ka o e ka o le whakamala e o la le o langa ne. Ia, e ila tau e o mea leso. O la e popoto sui fua. E o mai foi lele enge oi. Ia ngai aru leo e ki ngai ngai. A le ngofongo fo le kwa maka aka kui. O na toi fo ia tula ia le ia malau wha ngau le malie malau le fia. Ona ue u kia I ngā mea ngai arua koe whai. A whamerikana sakari. Langa vau kere I arua ko urauri maka ke oio. Na whai a kua lau ka. Peke anu e whai, pekere anu e whai. Ia ngā lau e ki ngai ngai. E kere kua ia la sakari. Kua ia e oi. E lau wha ta mala. Ia wala iona a whai na fo yo e le ringwai tau la tau sang. Ai vai, au ke pot. E rei se me tu mau lan le lan. E pe ia le manos. O tātou talavou o leise me le mwhai ona tātou whaia. E tau lia lo tau sangana o tōru sifuru mo tupanga ele whāsifuru. Ia wā matalona e tau pipi. O tuanto le tau pipi e ima le mea nao le tau whātu I runga. Ia
au tafo le tau whaatu ilunga, wa amantana e alu le toto. O tala antu o le toto, o no iei ma le wheelchair. Eoe. Ia ele ia la sa sipanga, ale mea na le wheelchair. Ia pe a whai ua maua tu lava lo tātou malosi. Ia foi, ngapa wala mea whai ngora ki. Whakong, a whai i ranga wani. A whai i rakamukam. Aru waku kong yo. Ia, a whai o nei maua le malosi anto toa. Vi ele lo fo le tua. Ia a wha pe fo ngai ke kau e kuringi kai. Ia o penga ma mawharau kangoa nga while urupua. Le lo pena e sa o na tango ile meo le whai a ia. Ia pena e tango tele ia ile meka o le sahara ki fo ile kele i kamaku. Tele a mea e whai na ilo tātou soifua. Ile mele ta o le ngungu. Le anga ngase e wha au le anga tangata. Ia e. Le wingo ngā kalali Fofogamua. Le anga vo isos kanga kai au le. E ono e a fia le ngase le. Ia ngai alula ia le ki makamaka ia i onga fōringa. Ia e. Po le ale au le fia. O ke vai ako ke pasi ako ke yo o aku au ka fa a matalo na sa ona ona fōringa lale. Ia nga ke ia la ia le pinga rua misa. Ia e paulava. Ia e. Al mena fe mai e le format. Wa ia fola au la poto pa e la iti e inu ia so uma o lo langa. Ia ona e sa lotto ala ia le oe. E tau mafa so inga tau mafa i te fia tau mafa iai. Lele, whaantalo whaantule ringwhango la Aoauli a Junior a Fofogamua. Male ai ngolo mafto mai dai Brisbane, Australia. E langanta i leo Junior moli. Masiuta male ya Solomon les. Ngatal mawhilo i musto i no Solomon ile i sauta manulu. Ioi, tira mai loala i eipo le tante mafuta i nei New Zealand. E po le la foto e alue. E a sisi vai ngalai Australia. Na paualo tangata matua fefe a alu Samoa. Ioi. Au whentui. O la me ki fefe ki alu Samoa. Fama. Langa e inga iau me alanga whai Samoa. E whawhinka fwoi le ringu koe alu i ora ngu. Whakwa alu e ngofolo hutau. Ma ioi e wika miki ora ngu ngai whenga ruenga re hutau. E sa ora kala fwoi le. E makuana pusi malanga whela. Ioi. O koe ngā toi ina i e whapea. E ke kasi a koa ana was furu kasi mai a. Oi. O longowi. Ia awane o tātou whantamana. Awane o tātou whantamana. Ia i lātou ua whaafua loa le soifua. Ma ua le vana soifua le o langa nei. Ia whantalo whantu ai. Pa anga umala wale tātou polgala. Ia o hambai au tau le ringwhango lau. Na maa lola o peki le whae unga le veanson te nei. Na manu maa lola au laka pipo lau au laka piliki. Ia talo sia na sa whampiina lo whiringa. Ia o tūranga piore ia talo ngā le whae unga le veanson te mwhae tune. Lena marumalo i Northland ia Southland ia ai lusfulu al sfulu fitu. North Harbour ia na Tūlua. Ia Tūlua ia Taranaki ai lusfulu malfa i le wha se fulu male ono. Wai kanto na malolo ia Wellington ai tolu se fulu male lima i le lua se fulu male wha. O Tasman nena matua i tingai nai ia manuatu ai e wha se fulu male iwa i le se fulu male fitu. Canterbury, manumalo ia Aukilani ai sefulu maliva ile sefulu malilima. Counties manukau ia malolo ia Bay of Plenty ai lusfulua ile tolu sefulu maliva. O le talonga mulumuli, talonga le ai leva o Tago ma Hawke's Bay, lena manumalo ai ia Hawke's Bay ai lusfulu malifitu ile lua sefulu malatasia o Tago. Ile tamasanga le lakapiliki, lena amtamai le astufi. O le venga sona se invaya tunei le na malolo ai le Broncos i ai lua ile lus fun malua la storm ile so for rain o le wa so i malo pi umala wa val malo so ale Panthers le na malolo ile 90 ai fun malua ile fast fulu mal valu Raiders ya o le na malo le si Eagles i ai lua valu fun malua Dragons manu malo le Sharks ile lus fulu lua ile se fulu malefa Dolphins o le no fa ile ki na fi le Roosters ile sto nat Roosters e unos fulu malefa o le Dolphins e se fulu malelua Bulldogs manu malo ile Warriors Frankie fata malo le Warriors fa le tonu foi mo winga o le tap
ia o toi fo le Bulldogs i le malosi le na sawai i le taimi ia o tūlanga mua i le whaatūlanga nau ai e lunga o le tātou table o le tāmsanga o le laka piliki ia Bulldogs e tolu sefulu ma le lua Warriors sefulu ma le wha Titans toi titi lava ia e pitai ia e whaiasi malosi o le puna lapiti lua sefulu lapiti sefulu ma le valu ia le Titans o le Eagles sefulu ma le iwa Cowboys sefulu ma le valu drop kick a le ali i o mose nganga i oe e le o mose le nta ina le papa o mose le captain o le ua le vana ta ano le awa le Eagles na ma wale ai e tasi le drop kick le ana vanu malo ai le Eagles i lana ta alonga na i le aso ana daf ia li si down tala mo e le vaenga le Aoauli tala van tua ia he deo vaenga ia before it to fide ia actors Berna male ainga lo ma tua ia Kansas City Utah America o tua ia lofa ma i se ia tui loma ia mo to mo lo fenga ia mamano longa mga ruenga o le ia Aouli la songa fua i au kilani ia le ia Aouli po le po fo le sa ia toto ma no la va le fo yo le fai Lei alla vaule ngata I fale Eta ele la vaile taifana tautai ai la vasama afe olei alla vaule ngata I fale Eta ele la vaile taifana Tautai ai lava sauma e a fe Ole
Lui tau mo le aso. Ulu atu i le fai totoa va api api. Enter through the narrow gate. Mātaio mata upu e se fulu ma le whā. Wā e va api api le fai totoa. E lau i ti fo'i le ala e tau atu i le ola. E toa i titi fo'i i la tou o e maua. Ulu atu i le fai totoa va api api. Enter through the narrow gate. Tasile nei o vaenga o le launga a Iesu i lunga. O le autula vaia o le launga a Iesu e whaatatau i le malo le atua. Le mai ai mana a o onga. I le ua i totonu le maa. E tau atu i le malai. Ai toa tele tangata e ui ane ai. Aopi, e lau i titi le ala. Ai tau atu i le ola e whaavavau. E toa i titi foi tangata. La tau te maua le ala lea. O le anganga a toa o le whetalainga le nei e Iesu. E fōringa mai e manao Iesu. A e whaalongo dino ana o a onga. Ua e ui i le whaitotoa vāpi api. Ai a e le whaalongo ma e le whaatino ana o a onga. O le whaitotele, tele foi tangata e ui atu ai. Samoa e, ua tele le mau whaitotoa. Ua ui ai o tātou tangata i nei aso. Ua te o tele i la tou e fia fia, ui atu i le whaitotoa a māua lunga. Ua toa tele i la tou e fia fia, e ui atu i le whaitotoa o le ola tau i masui. Toa tele fo i tangata. Ua fia fia e ui atu i le whaitotoa o le ola manai. O whaitotoa na, whai mai e tau atu i le mālaia. A o le toa tele ia o tangata. E ui atu ai. O Iesu, lo tātou, tau maua Iesu, wa tātou maua le whaito, vā api api. O le loto maua lalo, o le loto wha ngalo, o le loto mamā, ma le loto alofa. O nisi nā o whaito toa wha Iesu, e whina ngalo Iesu, tātou te ui ane ai. Ai fo i tātou i whi au mga luenga e nei aso. Po o ave lau taa vale. Po e nofo nofo i le fale. Po e whaalongo mai i lau fale whai ngā luenga. Whai o na mauti noa lea, e sao le whaitotoa o loo e ui ai. Whaitotoa lava o le mangalo, o le whaitotoa lava o le lota, o le whaitotoa lava o le loto alofa, a e tau i le tātou te tāro. A oa o mai a whaitotoa sao, o lava lea. O na ala, e ui e vāpi api. A o le loto māua lalo, o le loto wha ngalo, o le loto mama, o ala ia o le whaitotoa
va api api. Tātou ia I wheau mga luenga o lene yaso, e manu ia ai mea uma. Lou lava suafa Yesu ua mātou tatalo atua I nei. Amen. Sulu mai fale o tui tonga i le nei vaengo le Aoauli. Tolu ngā tuaile por kalameda
o le lui tau mo le aso mo i tātou. Whao te antu ia Reverend Edgy Sone Ngafa, mo le tātou polkarami la antu mo se isi o na whapoponga, e le teimi masani le aso hantai au. Mo le niwa ingo le Aoauli fifia sulo le tino le ufa tasi me foi, e stasi o tātou pa anga le fionga ia le o pepe tala i lene le li pole o le tautumlau nanga le digisa. E va before ia le ti au marketing ma le au nanga foi ia le pacific40.com o le au lo ngarue malosi ai. Ia awa ia le falitua ia fa lute ia ma le au nanga ale talo fa vancha. Ia va talo fa antu ile o fionga le pepe le niwa ingo le Aoauli, ia ma lo le fai o le faiva ma lo le ona sa. O tupa o tau sulto ni ngal tau company ali ma lo fe fe. Ia oi. Patalo fatu lau talenga Fofogamua. Wa ne fo ia. Pa ia ma fa lo longa la ingo lo fa peon fa lu pe oi. Ya patalo fatu fo I pa anga le tatou po kalami. Ya ma sani ona tatou ma futa ia uli taitas. Ma lo le se fo manuia. Ia le lo fa le tua wa susulu manele la le ne ia se uia na malulu. Ya fai ama fai lo fautuanga le avi. Inu fuala au ona o ilai. Ya na manuia leo lasu. Lau te mai tau anto na wa matana toi sa vali le leia le talenga ia te tia. Ia ele o toi etu telefo ia le fionga ia pesta ia ma le uso ia tol pai ia rison. Fa ta ia mo fuala au na ia na fa o ina tu ia mai ia lo se. Ele ngata I fuala au. A le alu la le tatou vaisa salapa ma le vaiesi. Ia. Kilo matua le na femel mato ofisa malana mana pepa o le pauta. Tu so sa salapa ma le esi o le ua umona fa pauta hoi lele. Silo matua la na femai faila en mato ngaluanga sosoani. Ia la na paiesin tama I video na tu watu ilunga. Ia e sosoani e fo il fa taunga o le vaiesi ma le vaisa salapa. Le ua fai o fai me le pauta. Ai au mai Samoa pe au ale sana ele Samoa herbs o le company la le na le fai ona la tau fai le pauta ia le vaiesi ma le vaisa salapa ia le fa matina e tasi ale spunti e tu tono le vai vela ia na inu fatile le tai au ia fa pena le fia file la malo se la tama ia ma finga e ma faina fa tau tala mai la tau fo ia le fiu e tau fa tau tala ile tau tala se mesa. Ya, I don't know if so ni wale foi mai mo fo lau tanga tamalingi male. Mal tu af. Ua mania la le oloa le au pepe. Ele telefo ile le ia se space ave I lunga le vale. Ia ma ole na ua ma wow na ua mai ona fa pauta. Ya, ole wa mai ale packaging foi le tono le pepa. Pe fo linga mai ai mas ya tailo ne te wasela fai tau ai masalo ova maluas fulu awi puti e mawai ma na ia so pe silia to fo ya a te tuanga nastinai wa len fam tatala mai ya o nga voile so fo maloloina ya male a nei vai wa le fo ya tatole le fangai no le o la wesi male la salapa ya o me voina fai matu ya so ai mana ia te la le whainga company le Samoa herbs. O leo vai atu o whai o le pauta hoi lea. Ia, na whautua me whela stina atu vai vela hoi le e pei ala inu ti. Ia, a pai e tau whainga tau na inu. Ia, e mwhaiana ave sina hani. Tau whasomalia teis. A leo ngai al tino. Ia, whamatina e te lelo naunga. Ia, wa le mela leo tupu. Ia. O malava mestina. O matua le lavalan supply le na mai Samoa. Ele pisio la tau ele ngata I New Zealand Australia. Le ofso ta ia tu ia te o fia mawala ia le. Fo ninga mai le pepe ko ke le ri au mama I le ka ke fa pe ka I ko le malos ya. Masalo ai ona to tele ele o mfai ona mawai mela no foi ia. Ia tanto vai. Ia le vai man pauta le. Ai le se tam fai pe fa so ta ele istina. Ia ona le se ofisa pe foringa mai na numero lan telefoni. Ia ai pe sa vali la valea I ofisa ta isa se tam fai e fata. Ia se ni vai pola se wala fango fie mo se malo sa tata watunu. Ia wa
o me o tupu o lau page no tango share tu e whapena 40 au marketing. Ia le rau matua te le mefsi le tangata po fele o fisa e whatau wai. Pe maua i Brisbane, pe maua i Sydney. Ia e Pablo matua mena whai. O le matua ngaluanga so soani e whalau iloa. Ia le o matua le iloa la tali te leo ispesili le wa. Le wau mai. Ia ae la to e tam whai pe so ta istinalea. Ia ono se mea te iloa e o ngā te le malo se tata watanu. Dele, o le menta ua nae, o na ua wha solo manu ia i ngā se le pipisi o nai o uso i au te maita watu nae tau te ngā lue whatas talo sia i se teimi ai moe tau tala i foses ia se i mana mai fo i mami po anga me whawhakulu i mawhawhau ngai kama. Lele, lea pepe au mea sofi ngalo tele tātou tau tua ma o nanga o te iloa le te fia sao no iei. Ia misia le tātou se i fwele le te iloa se lau tala le o nanga le titisa. Ia o le tātou se i o las wharailena mawai atu nei. Mai a tātou numera se fulu sa se ina mo atu no al Pasifika. E tolu a tātou entry soro whamanu i nei Samoa. Ma o le entry mua. Ia o le top up sa whaatau lungo le ClickX. O le suafa le i le account lea o 8 simi. O le numera i Samoa sa lafo i top up o le fitu wiwa fitu tolu whalima. Fitu wiwa fitu tolu whalima. Ia folinga mai o Aukilani e iai a 8. O le sia tātou entry, ia o le top up foi. Sa whapea na lafo le numero a fitu tasi watolu o 5. Fitu tasi watolu o 5. O le suafale le star ai le accounts lea Josephine Carol Vitali. Lea sa lafo ina le top up lea. Ma whamania i nai. Mantua o le tātou promotion ne alu. O le top up luas fulu 5 tā la pesili atu. Ia pe whaunga fo i le tautua ClickX la fo i le se leni i le account i Samoa. Ia un whamania ina lea. O le isia tātou entry mo Samoa. O le tupe sa lafo mai au se tālia e whaunga i le ClickX. A ngā i le numero fitulua whali ma iwa toru ono. O le account o le star i lalo le ingoa o te mukisa aluni. Te mukisa aluni. O le area ta o Rosebery i au se tālia. Lea ia la lai tangata lea sa la foina le se lauta la. Ia, lea la ua manu malo i le lua se lauta la. Tu se lauta la Australia na lafu. Ia, le lau maula na lua se lauta la Australia tato prices. O isi tato whainonga e fitu. Ia, o Vanuatu, ia, o Fiti, whape na foitonga. Lea sa whape on whamanu i nai tato whainonga umana e se furu. Ia, toi tulmita i mei fo se tato se neva ia so man. Le poi la fai las Ferrari. Ia e tau ana mantua e anu faloloa. E le mostato top up plus full 5 tala se man. Mari. Na top up tolus full man 5 full. O top up la na ton fatau. Ina ia nga vai. Au lunga ia online. Fa ngale ClickX. E fatau wele top up. Ia ona mautinoa le lo wa no tono le. O le tatu se ia le ngata fo na tatu website ale al Digital Pacific. Ia o le tulanga na sa o ye tatu se ile vai ason te nei. Ia o lo whanga solo lava foto telo i lato e ngai me whaia lato SIM cards. Ina ia mawhai ona whaola ma maua lato numera. Ia ma top up foi ma whatau panos. Ia o le malanga atu sa mo ile Father's Day le nau matu nei. Ia a le ngata nau lato laua ngai sa mo no le palota. Ma tango fiele tau tuamara unanga le digital la le pepe o mai an tātou whale fo i e lewa mautu le le tongi atu i nei. Ia e le whape fo i le umana tongi atu apa le whale tolu se fulu. Ia e alu atu i ona le sifuru lima le na maua fo i le le ilo po fena pa ua ile si afol tu pe ale pepe. Ia o le tautua le tātou tia o marketing i le whenga pa anga ma le Bluebird. Ia o lo ngafa ma le tō whaia titia. Ia me se fo ia muangutia ia ma le fionga fo ia pesta o lo lang suai. Ia u feo lolo fo nei a inga lava ia so ua mai atongi ina o la tonga luenga. Ia o lo fatino i sa mo nei va yaso. Ia ma lo fo le au nanga le Bluebird e kiliva ia a tātou ngaluenga ia a tono le vanga tā ua lava. Ia e pe ana o mai fo isi tina mo na alo e to lua lava yaso. Ia pe o tina lava le mesiri mai lava ia. O ame whaonga ile laina lea le lau vai le quote. Ia.
ia wa tele o loa nei o lai alatu e whaapalangi ia ingoa. Ia e umai folaso. Ia matua ai fia ia tia e whaamatala o mea ia whaalu whaavai o fale. O mea ia whaonga e whaifa malama. O mea ia whailfa alo malatoina. Ana le maria atotoa le sisila long tua. Whamai o ia lela o malama o le wa atoa ia tino o fale. Ia lela tongi rola ia whaatau. Ia peo nei vaenga ta wana mana e fo ila sesi mal tato ofisa. I nei le mauta Samoa. Ia e mwhai fo nfatatan no le matali telo fisidi. Ia wa mantua. Ia o tetia. Ova maluas fo lima tausanga o tautua le Bluebird i Samoa. Ia peo lela fo ila whaingo o fio na pati no le tato tautua. Ia ele o tuai fo ila tau o lo fa peo no fisota e melungo lo penga tawhailangi o nai ele mo se no mai le ofisa. Pele no nofo fai au kilani. Ia au lo matau mwhai o Natali e paatino lava le quote ma emaili atu iai. Ia o le tele fai au nisi na watu lo le quote ia la folo i Samoa e ola tu ai ngai fai. Ia ai le awur poli o matau wa ia pe te fai at pe tongi le au whatau pele ai. Ia la wau nanga ia whapena lava on whatino wale malu sa tatu watanu. Ia. E ala sau sila ni le pepe. Wa tau i eise swing o tia talu na tau mawhai vaina mo le tau tuaina le malu le tunu wa an tau los fulu tau sang o tau tua. Ia e wha malo fwile o nanga le Bluebird le lava on sa i e fwile tau tua le tamari. Ia. A tono te leo swinga. E pe o i nei. E le mwhaina lokar whai toa pa matova ai atu fwile o tau le fifia tangata i le. Ia ai o le swinga le wai ai. E whinau mai ati tia mai le tau le iwar tai au. Se ia tahar tolu la fiafi ho le ia. E leo iei se vai o le tele la na le angar vai fala male. O le sapalapa malesi. Ia ua vai atu o te lele malosi la o mau. Ia ato e matata atavo. Ia pe o le si swinga tele nai. Ua pe o mesa e uso matai au. Ia pe o la teo wha misa vo te whare. I pe whare fia al melo e. So e umalona inu le sasalapa tai au. Ia o le whaingana fo ringa tau sa fio te umale aso lai. Tau tua le malu sa tatu atunu. Ia. O le no inga wheo na uwha fo isi le manos. Ia, o le anto e fo isi ona vai mama fo ile le wai luanga luenga sanga lue i Samoa. O le Bluebird, ma le vai inga le tanto marketi fo ile le funga le. Ia e whawhetai o nae tuaina whaifili marketi nei na le asto. Na ia le pep. Ia, o risi vai ngatawa. O lo ia ile whamoe tatou ti au marketing i le whainga paanga foi. Ma le tātou digital ma le au kilani Samoa. Le a matala tu tāno ma le aso duas funga mato. Ia o le atona i lea. Ia o te no o isi aso ia. Ia le amwhaiwhona wanoa i la au nanga tātou ti au marketing i o le malai le whaatino ia tātou tālonga. Ia mo i lātou fia o atu i la sto nai. Ia e whatanoa lātou ngaluenga. Ia ma whaia lātou quote. Ia ono le whaua whaiona maua tātou ti au marketing le whasalauina tu sa o le live ia o a tātou tālonga ia i asto nai teitas ia peona ia le whainga paanga ma le au kilani Samoa ia le ngatana ia o le whapewhona wanoa sui o le tātou digital ma le tātou ClickX ia e mawhai ona whaasino atu ia o le whainga o lau account ClickX ma le lafoino se leni nga i telefon digital i Samoa. Ia stona ia wa space fulu leva yaso ia la fanga solo ita longa mata tu lava la so dos futolo au kuso se yo o lava ina mai ia finals leva yaso mo mua e November na fa o mai Mano fa tangia lo no winga le la silsila mai mo el tanto tro le tu al trenga yan tia e o tanga so le uta masano to titi pensiona na la vai le titi lo no so fu ala Ia, le awa tili ana lai titi le tātou sasalapa ma le tātou wes. Ia, nei te wei sisi vanga tā ua le whamana tu fai le leo an tātou whatonga. Ia, ua le so le tātou noi ni New Zealand o le ka ke whingarwa. Ia, la aso malo lo Samoa fai le kei fai ia. E le kāra fiku ngangi le fia e su e masiangi yangi so le masea masea. Ia, e uia o lai e aso malo lo Samoa. Alo matala te leo whalo lo fai e tono nuku mala alfana. O lona winga o le ai mawhaiona laporta alo whawanta, mawhaiona tongi ka spao. Ia, whapena fwoi tele o isi ia tātou tautua.
masalo le asaso nei vai aso mo mai tātou wina o las for railen te nei me tātou talo whawata lua se lau tāla ia e whanga solo ai le celebrating a fo leono tausanga o tautua al tātou Pacific 40 ia ala tātou talo whawata ia asau lea lau tala ia o nei tina ia na viri me futai au cash power mai o mea la leo lea so malolo a leo viri po mai cash power lo no winga o na o tātanga la au a mata whaonga me la whai lea son nei a le tātou tu whainga duang ia malo alon sa i le mwhai au na tua fo ia tūlanga fo i o tali atu manao ia o nei ai ia pe wha fo na wala au mai ia pe e mana i o nai ia le au wala e whai ena fsosoani nei ai nga nei taimi a o loka te leo fale fale mfo i e masani o na la fo e fsosoani i Samoa e sa o to mo le sia tama whai a vana lo te vai to i lunga o le Facebook ka le pepe mai mo le Samoa au ni to whai se so mano lo pe a umala sa tama na al polonga o tama e whai au le asol nei ia la o soani ala o so ko mumori e di fa kwasi si ke alu foi o fa ki kilo yo ile au fa ia ko ngara ngai o ia e ui ne ala pepe ia to te le manula to no le mi to le anga I fenga mano longa mata fong ia to la na le au ngai in tanto data ia le to voi ia o anga ko fa ka ngai e pe o ni me fa ile papa kiu ia o tedo ia o to fu fa to fu lia o mai fa lo e le ngante I polu fa pe foi le motu I sala fai e le tūlanga peone ele o nanga le talo whawatu. Ia, o nei lungo le lisi o tātou whaloloa. Ia o I naim whaion tau loa. Ia, tele lo o whaloloa lau o ia tautua le tātou Pacific 40. A tonu paua le vaengo sa vai le amatu I tom whaiatu ai peo le tūsālenga. Ia, ona pena tasi tātou whaloloa nei nai I sala I lua. Ia, na e tam whai na e tātou whalolo sosoani atu mo le tūna. Ia lo tātou ngā lua temine. Ia mosesi whalolo I nai sangone. Ia ma le whasolo atu le tūne ia. Ia atono la whai ona sosoani mo nai ainga ina. Ona to tele lava lo whisiri mai pe e nai whalolo I le tūna sosoani mo la tau. Awa le angai mai le palaudi. Ia masalo pe tolu tātou whalolo. Lo e tātou whalolo I sakpaitea. Ia mwhalolo e lua I nai palauli. Ia, o nai mwhai ona whai I whaatau I o motele sala whai. Ia, ai o vaenga marsani lava. Nai awa noa tātou Facebook al Pacific 40 man tālo whabata. Ia, le ngata whorna. Ia, whaasotai me tātou numera marsani o lua tasi lima ono tolu whawha. Ia, Mosef Soswani fo. Ia, ai whaatai tele Fofogamua mo le mātou. Noa le nei aso, ia atono mo foi se si update o tātou tala masani ia I tātou tutua, ia I nei vai aso. Ia manue foi o matiu te wa foi le tau singor file mu. Nei vai te. Tātou mai e tasi peo nei sao. No, le fionga ia la pepe tala I lene le li pula le tūtumala o danga le DG South. Ia toi foi mo le TL Marketing. Ia ma le tātou pepe tala o loa nao le talo whavantia le Pacific40.com. Peo le mai mo mai whaafunga ati le ni vaengo le Aoauli. O le numera I te maui e le fionga ia la pepe o le olua tasi lima ono tolu tolu whawha. Olua tasi lima ono tolu tolu whawha. Moi votu. Amo. In this update, the government's pay equity changes, which abruptly ended 33 active claims, could undermine the rule of law. 10 former MPs have formed a People's Select Committee. It's holding its first hearing on the bill rushed through under urgency before Budget Day. Former Governor-General Dame Sylvia Cartwright says the courts believe retrospective legislation shouldn't remove or dilute rights or affect existing proceedings. We must accept that legislation changes law and changes positions and entitlements, but it should never do that retrospectively. Fire service workers are taking industrial action from today. Bargaining's broken down with the union claiming essential promises haven't been kept. National Secretary Watty Watson says the action is simple. All the public will see some union
clothing, union flags, and firefighters and our other members being able to speak out without fear. The latest taxpayers' union Curia poll points toward a hung parliament. It gives the left and right bloc 61 seats each. More renewable energy could be harvested from the wind off South Taranaki within the next decade. Belgian company Park Wind is exploring a large-scale offshore farm with possible private investment worth about $5 billion. Country manager Peter Spencer says New Zealand can benefit from tech developed in Europe and Australia. Very valuable for New Zealand to have this large-scale project that can be built in the mid-2030s and make sure that we have a secure and resilient energy. Celebration of the legacy of sailing legend Peter Lester, who died aged 70 on Friday. He sailed in 3 Kiwi America's Cup campaigns before becoming a commentator. Broadcaster Stephen McIver says Lester's love for the sport shone bright last year when they covered the America's Cup. When he got onto the water in Barcelona, he was a pig in mud. He'd wave to him every day as he went out on the chase boat, and he had this massive smile on his face. That's news. In sport, third time lucky for golfer Justin Rose in the opening PGA Tour playoffs event in Memphis. The Englishman's won on the third hole of a sudden death playoff, making birdie after he and American JJ Spawn couldn't be separated on the first 2. Spawn is frustrated to let the chance slip. It sucks to miss a 7-footer, but tricky read and pulled it a little bit. But yeah, I hung in there the best I could, and he beat me to the hole first, and just wasn't meant to be. Super Rugby boss Jack Mesley claims a window of opportunity has led to the Super Round's return in Christchurch. 5 matches will be held across Anzac weekend at Te Kaha, the city's new stadium, which is set to open 4 days earlier. Alex Palau's been confirmed as IndyCar Series champion for the 4th time in 5 years, with 2 races to run, after placing 3rd at the latest event in Portland. That's sport. I'm Jodie Gill. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo.
Whawiwhianga sui whiwhiloi o le rivango le Aoauli rau mai ana au nātu tātou tala I vai whanua. E ma talonga I le ngangana Peritania e peona sai whawhangati ai. Is a teimi o le Aoauli dei e whantalo whantuai. Le rivango le Aoauli a Poseta da Samoa. E alaganta vui leo o Da Vinci Leonard. O le uso ia Paulo Arona. Tama whainga luenga al whantu ia Gria, mala o nangana le tasi. O lo o tāpereina la e o so se tasi laf, amanta mai lava I anoa, aluanto wa ia tātou pule tasi, e hoi. E man tātou mi Jeff, ngā loa li Anko Paulo le ngā lue, e hoi. E le I whaia le tātou sau ta mau te vave siau ka mafo. Leo ngā puta muli whaatala whantu le reia, woli kuini sa velio, vai malamalo iopu le au pepe, ya ma tu au fala au se uta ba mana I o tu ye lua ele fina nei no fali ole ma tu ba ye TV uta Samoa le ya wo ya e fila uta o to mu mo le jeli na Samoa o le te feita ho tu ai lunga I me yo penga ta fai lang fa mai la na to mu mo le Samoa o wani to fe ni aso malo lo le sa ta ma le nga le polo ngai ta ma Kano fai. Ia longa winga. E ka umai e inga. Le mafia fia o loa lofa le tina o tamaiti. Ia wa na le usita I yang. E le nganta o lo usita I le tina o tamaiti. O lo usita I fo ile na. I le tama o le tina o tamaiti. Ia anka ko woe. Ko pe mea ngau fe au le kai au. Se kai fo le sfuru rua whatever nga uma. Ya tante no fanto I se uso le tangi tala mai lunga le penga ta faile. Ya la vi fola lo polonga ma me o ka o fia ko fia ka fa o skama. O le mana le ya se ka bale ya tuala fo wa ta vili pate. Ya wa o le si fo ile ale kinga inga il vale. Wa e se lo si ta il tina automatic. E se fo I lo fa longo. Il ta mal tina automatic. Yo. O le tula fo no fa popona. E tu la fono foi mo tanto le tu pau tama. For
If it helps them feel safe, they can keep the light on all night long. Contact donates the energy to Power Women's Refuge and their safe houses nationwide to support the vital work they do in Aotearoa, New Zealand. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau I maangele whaapea manrua. Mo le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whana witi. O tupui pui la COVID is full river mo I lato is full on tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa fo mai maangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Falatusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. O ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu I le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la alai au kilani I saute, mili mai loa, I le o lua tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaato tonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, whaapea se tino foa o le potumalo lo, laulau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini ta lava, telefoni fe aveai, maisi. A few ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu selau, lua, 5 o valu selau, lua, 5. Talo fa Samoa, wa ule nei o kasu tialu, a wale suia le ngila wa ule kio. A eva mai I le se furu 5 iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Ele fai ungo le vai aso te fie whawhiloa I tatou te nuu, ia ma o tatou walo te fo I le aso te mai, le aso sa tatou polkalame le nei o le areto le ola mo oi. O le mo multi moto lua fai upe valu whapea, o le nei o lo umanao, ia tatalo o tane I mea umalava. O le upu mo oi ta mai le aso le nei o le tama tatalo. O le tele ia o afianga le lei, o lo o ta uai mene o tamata talo ele ngata le twispa ia ai fa pena fo I tala fa so le pito le lalolangi I met tupu I tama la to te fa ta uale mene o le o langa te talo ona o le tama o tai ia po o ulu ia o so o se a inga lava o le fa tulangana pa ia le ale tua e o lo I le twispa ia I mene o a inga o le tama ia o le ulu le ainga e le mawhaina suia le whaatulangana le nei a le tua e a fua mai maunga le manuia o senu e whapena fwoi ona whapea e a fua mai le tama awa o ia o le ulu le maunga o le mea mawalunga fua I ei tala manuia ai nu whapena fwoi o le tama o le tumutumunga le o le ainga a manuia le tama manuia fwoi le ainga le ringa e a fua mai le tama o ia o le source po o le puna o whaamanuianga ka unga vea ma puna o whaamanuianga o vai le efeso lo mta upe 5 fa upe 2 tolu o lo ia whaatulangana le tua whapea o le tane o le ulu ia o le ava o le ulu o lo whatatau ele o le pule ai o le source po o le pongai fai mai o le ulu o le pongai lea o le tane o le pongai lea o le ava ingisi upu o le tane nga fausia mai ai le ava whapei o ke riso o le ulu ia o le ekalesia whapei o ke riso nga whangau mai le ekalesia ona o Yesu ringa o le sos o Yesu ringa o Yesu o le pongai
o le whaamanuianga mō le ekalesia awa o I ngā mafua mai ai le ekalesia. Whapena whaila le tane, o le tane o le pongai e pa ia le pongai a kakau whaila o ngā pa ia ai ma le awā, ma le whanau, pe a seki le tane. So le upu whaila le sona mo o e le aso le nei tama e te tau o ngā pa ia le pongai. A wafoila a pa ia le pongai, wa pa ia ai maisi me uma malala a whape o le tina ma le whanau. O le sona o le whenga inga tuai, a whape ke wa ai le whenga inga tuai, ta maa e ke ilo ai, a ele io o mai le system whaile o whainga taulanga o si taulanga Israel. E ke wa ai o le tama, o le o si taulanga le i tutonu, o so o se a inga lava a. E whaatulanga e le tu o le tamā, e le ngata o le ulu, ai o le osi taulanga. O le whaatulangana le nā le atua, e le isui lava. A mataala la le tamā, a wa o ia o le ulu, o ia o le osi taulanga o le ainga. Keloa, e pā leni foi lona ainga. Ngala o le upu mo o e tamā, a su e si tangata o le ainga, kaunga makaala I mele nei o le tō anga e te talo. Tai lo ainga le te talo. Wha ma I te whainga lotu lo. E leo ki ngā o le tamā lava. O lona to whinga o ia o le o si taulanga I to tonu o lona ainga. Sa ia li tala no whautau listu si e winga I le tamā loanga ingo ia Sir Thomas Epney. O Sir Thomas Epney o le tangata I longa I to tonu Pertania na ia li taimi na kofia ma malo I vea ma pule no ma meia o le no ule po le ai o le ntona o le meia o le city. Ina ua to fia la kamalo kamalo o se tamalo tamā I te tono se ainga sili lona whaatua ina lona ainga o ngā se tamā whaamaoni tele lona o langa te talo tai lona ainga I teimi te talo o le ainga ai te ua manu malo I Thomas I le to finga le o le meia ia o ngā saunia le tupu te maita ia le ainga tele lava whaatasi mo ofisa le malo e whaamanatu ai le manu malo o le li leo Thomas I le meia po le pule nuu o lontona. Whamela inga ua whaile ainga tele lava I la fiafilea. Ai ua o I le taimi tatalo o le ainga leo le li leo Thomas, leo a vea mamei. O ngā alu leo Thomas ua excuse o ia pe whaangoi le tupu makangaka mamalu ngei se I anu singa kaimi o ngā ua o le taimi tatalo o lona ainga. I o ngā alu lo lea ua whaile laku kakalo o lonto o lua malan whanau le whale. Umal fon tatalo o ngā koe fo I mai lea to e whaau le celebration ia o le whaamanatuina o lonto whinga pulenu. So le songa ta aua fo I lea mo tātou ka whewhe ai whaapea umalava ta mā umalava o le tunu. O ngi ka mae ngā lala I lātou e tai o lātou ainga I le tua le tatalo. O le unga e le ngata ina manuia le ainga, manuia le nuu. Ai o le a avea le tunu nge o Samoa o se a kungu umanguia. A wawhai mai tala masan e a fua mai maunga le manuia o senu. O maunga e mawhai o ngā vea matama ka mā o le sos ia o whaamanuianga I to tonu o tatu ainga. Ia manuia le aso tamā le nei vai aso tamā ma ia iloa e tā ua lo to whinga o oe o le puna o whaamanuianga e whaamanuia kwai le tua ma manguia ai lo ainga. Le tua whaamanuia I tamā umalava o alo atu lo atu aso tamā le nei vai aso. Ia vi ia lau fio ona o Yesu. Amen. Oh
Ia whai masulu o le pese tolu se lauvan se fulu tu spese le kalesia wha potonga Kirisiano o Samoa. Tuelanga i mai le kolisia whai maunga e Samoa. Tolunga tuele pona kalamena o le arento le online pe o le funga datu ma tapreina le sunga le whai au ya pasta la whai le kopo le Assembly of God i lano i savai. Ola te mose se whapoponga i le aso a Aoauli le teimi masani e lunga le tautuane e le radio Samoa tasilima iwa tolu a mo a wheo le vutoe mauta mai ma lo soi fuama le langi ma talavanti na e Samoa le mafuta mai ai le sunga ia tive Utah ma lo le wheo le whaiva e wa tai fo il whanga ina le tautua wha o le le radio Samoa tasilima iwa tolu a mo. Ua mawhai o le awina atu whaasirisilanga whaalawa i tele. Ona o le langolango a le Woodmart. Vililoa Chris Ulberg i le olua tasi, lua whaono, 555. Olua tasi, lua whaono, 555. O mai le teimi a wina antua ni sire o tātou wha linga i ma wha silsilanga fo o lewa taunu mai e le official radio Samoa wa la vale long puili o lo topa ia ma lo o to manuisi o wha moe le ni masino o kuso e po le masino fo o setema pe an tātou o le lofa malanga lei o le tua. E pe la vod masinia i to mo antu ia tātou wha silsilanga ia le wha linga e fa atu taulea i le tusi o le vau filifili ma le tusi o le songa e pei ona mawale i le tātou ofisa nei o le radio Samoa tasi lima i watolu a mo e manu kau nei e o e na paua leo le no whanga e te maua i ia tātou tusi na e lua. Awari ngalo sau lo minga o le tusi o le songa antua i ma le tusi o le vau filifili e maua i whalupenga o Samoa i si sifo tutuila mamarua o nisi u tala tupu tala tupu o Samoa o la ngā upu o la matawhai o la matai le whainga o whaale walawe pe o whai puiponga ma liu leo si o singa o ainga ve sila whainga o Paulo o si i whaaloalo whaalanginga o e kāle siema le tele o le ngangana o whaaloalonga e na o le fitus futala le tauna o le ofisa foi o le radio Samoa i le tolupa tolu ono Hobel Avenue Marukau e maua tuai sau lo minga morisi whaamtalanga wala mai le tātou ofisa i le lua ona lua antasi lima i watolu, lua ona lua antasi lima i watolu pe tunga iane i le shopradio.samoa.co.nz shopradio.samoa.co.nz e whai mai hei lau oka ona ki liva antulea i so o se tunu o le nei ke lope o lo whapelea ona e nopia iai i le nei waitau o le tausanga. O le isi a tātou whaalinga tā ua mole ainga sa tawhatoa i le whianga o iwa i Savai. I le awa male whaalolo tau ai mātou te whaasilsila antua i e whaapea. O iei le whingalo te māpo swafa o le tātou ainga sa tawhatoa i iwa. O le a whaiele whilo inga male talanoanga ma suli ma whioi uma o tawhatoa muangu tia leulua i alii o iwa i le aso se fulumale lua o setema lua whelua lima e whaiele i le lawa o tawhatoa i iwa whaasale le anga i Savai i Samoa i le tulai iwa i le taiao ma tau te tala wa tuai ma wala ulialo o taupa ia malo o tau mamalu e suma tala au mai tātou a wai le aso sa tupo oina a wale wha moe moe o si o tātou ainga ia teu ma wha le leia lo tātou lo toi fale ma soa lau pule ai nofo po matai a si o tātou ainga sa fua fuina ma o le ale tau fia lama le wha i unga o le antasi ai lo tātou ainga i le aso i lau le awai mai ma le wha lo lama sa inia le rei wha a salalaunga e suafa o le ainga sa tawhatoa e pe o le iei tawhatoa waita lima tawhatoa anga sa tafa leti tawhatoa Iosefa tafa Kesio, tawhatoa Laifa Lima, tawhatoa fua mai tafa Muaava, maisi suli o le ainga sa tawhatoa, o lo no nofo i le ainga. Morisi whaamtalanga e fia malamala mai, whaosoto iane tawhatoa fua mai tafa Muaava, po esta tofi lau te vanga, e telefonia o le ata ua, o le olua tasi, o valu lima o iva lima. Olua tasi o valu lima o iva lima po le olua tasi o lua iva lua ono fitu o. Olua tasi o lua iva lua
ono fitu o whautai o le ainga sa tawhatoa e le fio ango iwa le motele sa la whai. O le whaasilsilanga mo le fio anga o sa papali I sa vai. Whaasilsilanga I le hawa ma le whaaloalo mo tama whanau uma le fio anga o sa papali o lo alana mapapa au I au kilani ma au te aroa nei le pa ia lawale a wale suo le tapa au whaasina le sunga I le bali toa na whaalongo I Samoa pa ia lawale a wau suali sa su toa o le na sao na lua. Le mamalu I ngoha matua a wā mango malua si ufanua ma upu ia te oe sa papali. E fia whaamatatu le tātou lotu whaamatatu o le tai au fau e whaia I le sa a so lusfun mo le wha o kusolu a whelua lima e whaia le I le malu o le kālesia manukau PIPC I le malaya o le whantunga titi I le valu se fulu waili raudi papa toi toi I le tūlai wha I le fiafi e whaamatatu I le tātou taulanga e pei ona masani ai whaamata mo le tau au mai le pleita le ainga mo sa tātou whaamalustino pe amai ia le sauringa. Alo whangia le tua le wha moe mo moli atu iei lau tau soi fua ma so mātou ola tātou wheilo iai I le maruia. Ma le wha alo an tele o lau sainia ia le tātou wha silsilanga le dahi Reverend Karima whai ai ma le lau ma le mafutanga a le fioanga o sa papalii I le motu tele sa la whai. Le tātou wha silsilanga mo le muli leo tonu mai ma le wha silsilanga mo le mafutanga hala mo tama whanau le fianga o whanga whau I savai. O toi wala awantu I lau tau pa ia ma lau tau malu tai nane so paolo ma so ngafa ma tau te malu ai. O le antoi whanau ina le tātou mafutanga I le aso sifunu ma le ono au kuso lua whelua lima I le sifunu lua I le Aoauli. I le whanga o le valu Awa Street o Tahuhu po le o Tahuhu Rugby Club. O ai fui se tama whanau o le rinu o whanga whau o e maua mai le nei wha silsilanga. A fio mai, mariu mai, tātou mafuta I le wha moe o siu tātou no I le aso e pe o le tāu I lunga. O le Isara elu lawa I e su e lona wha malama ma wawa ai lon nu po o a mai. O le walau tule I lo tau pa ia malo tau mamalu tātou whilo I ai le aso whaafso te maile lau mo nisi au whaafso sili nei iai I le te minei o a tātou no mera whaafso tai o le o lua tasi o valu ono lua tolu tolu lima lua o lua tasi o valu ono lua tolu tolu lima lua po le o lua lua tasi valu iwa tolu lima valu tasi o lua lua tasi valu iwa tolu lima valu tasi po le o lua fitu ono iwa fitu o iwa tasi tasi o lua fitu ono iwa fitu o iwa tasi tasi ia ma wha sili mo le teitei fono ma le lau a fono wha tangelo seinia e le mafutanga alo matama whanau le fioanga o whanga whau ia le tātou wha linga tā wale rā muli le reia Aoauli ia uni sinau tātou wha silsilanga tā ua le utonu mai ia mai no ma fioanga e le ngantai tumua ia pe foi ia pule ono I sala fai wala vle longo pui ili ono tupa ia malo uto mamalu inisio fa moe fa tonu ina ile dei foi masino kuso ia toinane le masino fo le masino September pe a tātou o le lofa maleanga le leio le tātou tapa au sili nga o tala vantu le fianga ia mulpola piu mulpola le ono fianga ia mga luenga le dei foi vaenga o le Aoauli ia tau la vea si uso ia mulpola ile tomumu sitamale tomumu mai Samoa foi mai si o koe whaiangia so malo loa Sautama ia o lai o istamai ta whawhau ta ele o le fui polonga nei ni tamai ta penal whanu o le ako kangi kau kala mai ngeina o le anima ko me o le ama whaia ku iaiari o le mea tawa o le usutai ia mami ma le usutai ile ta mau mami o na pepese fia ile ma oli ia le whanau a pera amo o e mana
na omia ni lau papa anangata, le lei ona tape na ina, masau nia a wafau sanga o maota, maso o se tu ai ngā fale. O le wood mat I Penrose, ua I longa lana au nanga. O vaatu ma le 25 tausanga, I le ngau sia, ki le vaina, ma le awina atu foi o ana lau papa I atu no umamau. A fio mai loa, 5 fitu tasi Great South Road, Penrose, pe vili le o lua tasi, lua faono, 5 fitu, faafesili mo Chris Ober. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ilo
talo fat fo tapo inga le tunu nei tula le aso fa mai tala mo la no tapo mai ina obviously le fa masino is tam televo se male mate sanga umi sa no foi se fale tele malo por motel fa te sei mate ngata sa va ai o ye mole lusu fa tula le aso sa fa te i island tali sa tali le tamai di tela tel tau sanga umi ile fa te i le fa masino sa to e sili ai tasil tau sanga le butia ele lo minga le New Zealand Herald sa awina tu le matanga lo ngot maiti ale oranga te mariki ale tamai ngo ya kodi ise la fa nga malanga malona tina sa fa tu pina malo ise motu le Pasifika pe fa mate mo fa ya una to moa sona so tanga malona ainga ai le maftanga le tina malona tama ole anga nei sa lo ngwa ye le tam tel vo de fa msnonga ole fa nga malo le Pasifika ole fa nga malanga i le Pasifika ya au kuso te sanga mo vai sa le tu langa le mo wo tu e tali o ne fa li tali malo no foi Kodi sa tula ilumon fa masnonga mo tu pulang televo tauranga ya kilani ini molianga e fa tulanga ina mawo lalo ma fesili ai le fa masino ya cha Paul Kicken pe fa pe feo na fa alu naso ai poana o onga sa ya mo no fa tali malo ai sa tali le tama ele semea ma ya fa matala ina ye tuwayo na le tao ala ne fa le me ai ta alo talonga ilungo masini ma va island wo tene e ye voice nga te fatun tonu pole mentor sa filifinia le matanga luenga o te mai te fai mala felo ai sa longo e kodi i le fa msdonga sa fa te ia tanga te longa sa fa kon kale tenda le matanga luenga moto maiti mo le va ia le te to lu le sifi e te fasul valu i tula masui o kodi sa tolon smali lima te sanga ya February sa moria le fa leanga maliloa tele norm fa matau mani fa matau lioti Mare aia fua faso tula fono i se ta vale. Sa longa ia fa masino kiken, o nei morianga sa ma fua se fa sengana o tiltino iai. O no le mo tono le tama i le tulanga wolai nei. Sa fa ilo fo i le fa masino ia le fulu o limo le tina ilan tama. Malona tamai lo ilopo feo iai. Ma tau mo fainga te o so tai le tama ilona ainga i New Zealand nei, o se fatu le o palasi i se de ele lafu la fua. A o tau tu tō ia wha lau loanga vanga wha whai Samoa i wha lau loino la tu manifesto mana wa tau mo le whai ngā pālo te lau tele le tunu i la sulus fruivo le masina ni o kuso. O na wa tau le vanga wha whai le pātia le wha tu tō le tu Samoa o tasi le fast o ave ele i oenga si tamari i tō mai wha apito i tamawa inga se fau tua wha apito mo tupe mo se whai business i longa i Samoa. O tanga loa Eddie Wilson sa teleno ai le fa tonu mare over Sicilia le vanga tala ale Samoa le fionga ia patu a pulu lance polu ilona sila mafia lana fa sengana ina tau uma pati de tele tolu ale fast HRPV male sap e ulava lo fia ina tau uma ne pati tolu ono le tilo le Emmanuel tanga tala tele le leo a onga male ola marolo ina tangata ai sa longa tanga loa le Samoa o le manifesto le fast o le ngatu ina le leilo na folo ina malo na anu fale o ana watau o fetau i aile te mineng pe a whaia mana na o sa mo i tilo i luma ma si tialo na tama a inga maua e iai o le whaapase ngana tinga loa sa silsila i le toilo i longa o whaatinonga mo atina e le malo le Pathway for Development of Samoa po le PDS mai loa ai lele tele o ngā lue whaapa anga le malo mai tu malo mai e tau ai e tu sai male le leo le fua mai o le porkalame le fast mo le atina ino ala fanga mai tu malo o tala fenga i le malo na ave vai ngā tupe porkalame fata mo e tu malo mala la fanga la vala tau a wai fata avili le fanga i ina o ne vai ngā tupe ai paule me fai le malo le mautinolea i le pulenga ma le fata mo ina a wa o tupe fa alu fata anga mai si porkalame fatino i tu malo e toe fu mai ma fa o popo i tupe maua le tino se tūlanga o sila iai ua le tele mo le luma na i o le tunu. Sa awhia fo e tanga loa i le tūle le o le investment o whaalaba tonga ma tanga talau tele i ati na i tele fua le malo e pe ona whātō sina i le fast ma i a whea i le tā whātā waina lea po le whātā wina lea o ni waalele e pe ona whōla sia i le pāti ma le a wai makete o whātā wa ingo sea o ni tupe fau le tunu e maua mai ai i lalo leo ni pule ngale lein e fatino e malo o na vatau le HRPP e au fiai ma le koa sa wharia e tunga loa e le lein
A ele o manino mai, po ai e inga matutunga. Ai ole ese senga. Ole tu sa ole o tupe I limo tingata, ole no winga. Ole a whaalongo lango tingata I le malo, mo nei se leni. Sa whaalia fo e tingaloa, ole anava tau ole sap. Sa whola si e wha awaupola kalami sa wha vaina le fast. Ai paulona, ele o lava iai, ini wha maninonga. O fo mai e wha ngā ina I a wala wha teknolosi o wha amtara ngā tamaipo AI, Artificial Intelligence, e tustu si ai wha amtara ngā mō ngā singasi wala tu whalia. E mo whai na whai aini mea se seo ngaonga, ai pitai. E mo whai whai na whasau I nai le teimi. Sa ilia e le universiteo o tako I ni langona whaalia o le lata I le lua se lautanga ta whapitoa I soi fua maloloina. Ma mawai o le fast food pasene wha o ngaina le AI, mo le tustu si ai o wha amtalanga mō ngasi. A e ai wha whitauri, o le le tino le sao ne tustu singa. Wha tu la whanoina, ma le wha tino ami o le lei, pui ngo wha mamunga, ma leo se ngase. Ma se tūlanga e yesu so tanga I le vāur fo, mai ma le ngase. O le tamatai Professor Bioethicist, Professor Angela Ballantyne, sa I tai ila so suenga ma I tāuai, o le lata le tolu kuato fo, mai e wha o ngā ina lea mea whai ngā ruenga o le AI lea, walato maua ewa so ni tele. O I tūle lei, e au fiere whasau ino le taimi, I le vāre tōs 4 minute mara I lua I tūlai daso. To e whaale lei a tile so tanga ma ngase. E au noa lea mara tususio ni whaamtalanga a o talanoa. Ai o se taso I tū e peona I whaalian, o I la tō e le ni whaalongona le lei le a wala se ala tū tā ua. E masani ai, o tususinga se a tususia I le a wala e o Mikele. I ni so taimi, e au fiai ma mese se. Ai po whaalongona le monopole, hallucinations, I ni so taimi e matuai maa ale tele. E le tau mawhai lea e piki. Po whesa wai nei mese se, e peona pāria e Valentine. Ma i tā wai e yelo na la manatu, o ni so taimi e le puei na le uti o talanoanga. E pe o mea tā ua moni I taimi o talanoanga, I ni so taimi e misi ai whai unga pito I tā ua. Ua whai loa le pāre mi o le atsola mona, yelo na manatu le pongai e le tata wai, e te tawai I le loifo ma le luas fulu atunu whapaanga na poloka mai le awa I whonatanga au tū, ngale whono le Pasifika usia I honi awa, ina masi na whong. Tala no ai mo stei mo mua I au whaili poti taru mai o na pā I tuole tala I ana fuawhanga. Sa talo sa ngai Jeremiah Manele, I le toe tolo po le whonatanga whaali tausanga tai le Pacific Islands Forum, se I au ria le whonatanga I tausanga fōi palau. O Steina ma Amerika, whaati se mai se tulu e smaliva, o pā angar whono. O lea fuafuanga o se mea langalongoina le Pristine Palau, Serangel Whips, J.R., lea ma losi lana ngolango I Taiwan. Taiwan will never tell ona tulai mai eifte na ingam saina, ma o saina e ma whana whainga pā anga male ati Solomona. Sa tā mamau e manele o tunu whai pā anga ele o whape ua ave se ai o lana tāsanga e patino lea. I whātinonga I stoiro I longa I le whāta o tonga o li tūlanga e le Pasifika, lea o mai temine ele I whāma einan. O lea toiro I longa o se tali lea ta o le whono e le whātu I o le whātu sina, mai o le numero a tunu whapa anga e mananao, I ni o lātu no whoa ma so lātu leo, e whaali lea I le lau o whai unga whai a li tūlangi. Ta alonga ua whaamaoni I le official le lakapia New Zealand Mark Robinson I le te ena Rijima Onga I le office kon karate mo se vai te miu me vave ona toi teliu I le All Blacks. Ta fola le lakapia New Zealand vastuai o le tau le lea mua le All Blacks e tosu testo sanga o ia sa inise whenga I omor sumal masina e amtama ia I ulai o le roa whema le rufuruono e o ia te sema lua o lua fitu. Lea o tui nai o ia se whaavaa mo le taamirisanga lona tolu o le ipo le rangi e ta aloai I lilu afe ma le rufu fitu e whai e Australia. E iele ma ango taro tala o maonga o lo ta alo laka pi kalapu ia pani o ia au sia mea umolan ta leni laka pi mana oai e tasi lewa le meo lo misia o le manu malo le ipo le rangi le o na nawai e toe awai le All Blacks. O le whenga inga fōua sa inge nei o le a lea manoi maonga mo le malanga le All Blacks I Afrika I saute mo ta alonga mo le Springboks. Sa alonga ai Robinson I le rominga ale The Post. Sa fola sile la kapia New Zealand I se ofa ia maonga mo se vai te miomi. E whaona nati na tiaino na toi te liu I le peoli I lalo ta iala ale tino e pūlela la kapia le tunu le em whaiona toi tuia le tōninga le yuling. O le whenga inga maonga male la kapia New Zealand ua whaali ai ele whaia onga mo mua le All Blacks to ai vau Sir Steve Hansen o se manu malo lea
mo tu mai lua. O se tasi o tama pino silo na lau lua ora kapili ka le Warriors e fōringa mai o le auru fafo ma le whaitu to o le kalapo e tasi a niu silo i le NRL. O le tamata alo i le tūlanga pou panti a fōa. O se tama pito umi atu lea i le kalapo i au kilani i le umi se furu tau sanga sa so o ta alo ai. O le Warriors o ye ne o na o le isi alo Samoa Rocha tui vasa shek e tūla lata le umi o tau sanga o no fai pe le Warriors be tai o le wingi. E lua tau sanga sa tu umuri ese markalapu o no le fia turi o lo na moe mitinga ile la kapiuni. O le ruafe se mo le ono sa mo mota aloi a foa mo le Warriors mata aloi i laro le ono fa ia onga whaurulu le kalapu o maltaminei. Sa amatama ia Andrew McFadden, Stephen Kearney, Todd Payton, Nathan Brown, Stacey Jones, ma Andrew Webster. Ai olona teimi le kalapu e fōringa mai o te tala o tūla lata nei te punia. I lana whenga ma e wha ungo le tamarusanga o whasala nei, ma e fōringa mai e le toi ofo ina iai se isi whenga. Pe a tino e le lisi o tama uaro roa e le latu ta alo, e au fiai te metric vai maunga, Tanner Stow Smith, ma eri ira mia toi awa. Wha te se mai isi o tama o lo ngasolo ane, ma o mia ai ma afoa. O le asui o le tō Samoa na o le lusuro to sanga, e Samoa mota alo i ta alonga au no mera tasi le Warriors, tolu mai sumlei vona tau saga. Ele o iloa i te minei po wheo rea ngā ianan taleni, a sa ieni ofa sa tō sinama ia i la amatanga le tau sanga nei, ma i kalapu sini, ma Queensland Australia. A ele o iloa i te minei po tū maulava nei ofa. Tala nao nei aso, maua perfile mule tunu, soi foi. Ua na o le Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tau tuaina o e ilangu ngana, fitu aso le vai aso. Saule pole se malolo ma fau fau ia oele wo le ai se isi na o au ma o umanatu wa e avelo fatu
pese le tamita I o le masina. Hoi. Fiava ai o fōringa au ia ioe alui fa I le langa. O le was fulu fitu minute. O te ne leng tulai lua fa te antu le sunga ia si Aouli. E mo tantu talai pe o sa e fa funga tu ia stemi le ma wantu e multi bidding. Ola tantu was si tantu le tutumala udanga ale Enterprise Motor Group I Manukau o le fa tasi mai ele talenga ia le ala au kusofia le legi wasta tantu li poti. E mo la matanga o le rei fo I vei sfope o na tantu walia le lo fa malanga le o le tua va talava anto I lau talenga le ala ma no fa ia ia ma lo vo le tanga tai le ia songa fu. Ja, fataka batu male nga falo alo ia lau so pa Fofogamua ia o lo ta ia so fo ta tipo kalame ia ma se fo ile tau ino le se ta te watu no ia ma lo ta wa tai ma lo fo ile le lange mai lau ta lainga ia ono na manvia me uma le weekend Yo e pula lo fa le ia wala va sia le ala na pa wale mea na uta mafatia I so le maru duor ko ngu sore le se ia le sau noanga po le ia pe o le lua so le na uma nei ia pe fonga ta ho le tulanga o mai ku customer pa ia so ku pa pe o ka pe la ko o polisa alo no winga o tona vai se finga fo voi le e ka unha fa ku se le papa fa pipi e malo ales alo vai a quale customer la usunga le customer kali for wales ya malo ya ona wa mana ia le sulu me le la le ia wo lu tele lo topi tono ya po a wo tu ile man tango fio le sulu me le la so le ia so fu e mtau ti ho ile ya ma le me ya so ya e te o le wa ma tango fio le sulu la ya ai te o le sabili le na pina tato tinga ina nei le tulanga le weekend ya le o le pe ka ko mai ya le tulanga ya ti le umana ya ile le ya so po le lo tau ma pana ma ya tau sia ia ai ave lo ai tulanga le o le pa pe mai ta ma ni la yo to nga so fa peni ele a ngal fa la vet au mai so fi nga o ani ta tu ta vale na wa ma tua pa u lava o la tu ta ya ma ni si vai nga ta we a ona to pena ti le manu le tu e a fe pe fo nga ina fo I lau tu ma o nga le Enterprise le ya fa ka I lava mon ma to wa no fa ka skunta to le tio ya ele o I vai so mo lo fa I do fo I tau tu vai ta to Enterprise ya mo fo ne ya manoi e to fa ta lo fa mo fo lo fa tu ile fa po a mau se ta to wa tunu lo fa na mo me ta fa salanga ya to no mo fo I se ta to tunu le se weekend fia ya manu ya le o ta to toi fe lo I do mo no ile lo fa malanga le ta to ta pa sili ya o ta to wa o na ma sani nei Enterprise nei manukau ya lo o te le mano no ya ta to wa ta vale lo fa toa ya e a mata mai ile fitua e ma se la o valima ya e fa solo lava mai lunga e o lo lua tato ya to lo so lava ya tulanga le ya o le sia to lo ya e tato packet cars ya po tulanga fo le te le lima skuta la ya pe meni ile vayaso ya o le si tu lo ya ile tele mano no e tato ta vale na pe o piki apo ma tulanga pa pe lo fai ona mo tato ta vale na ya mai se ya SUV la po e pe Highlanders o le Mitsubishi MUX tulanga papena lo tele mano na e tato ta vale na lunga tato lo toa ia lo mafai ona fai e lau filinga tulanga tato promotion ia lo fa wa tulanga le tato cash bonus ia e amata tulanga tala ia se ia o tolu afe ia o le winga le tulanga ia lo o le promotion na ia al company o fa o le ta vale ile tau o fiel ta vale ia ai e fai ala o filinga tulanga le tu pe papa o ia pe fai foi ona fa tulanga fo le as a cashback ia pe fai foi ona offset se tulanga o se pale ni lungo le trade in ia po na ia ai tala fulai ti fo le ia fai ona fa nga ia tulanga le ai o tulanga la fai teria ia le te fina ngalo ia me fo e comfortable ai ia tulanga la packaging tulanga pe me fai ai ona
whātau ua ia tūlanga leo tātou promotion. Ia o lo tele mano na e peona ta ua le taimi o solo lo tele mano na e tātou tāwale a mai se lava tāwale i lalo sifulu ate ia e o ngā po i nei tau vai tau ia le whaintau le tau kātou fuanga ia alai po i tau whamama a venga tūlanga o tūlanga i o le te meni o tāwale o lo whai o na maua ia tātou tāwale mo i lātou le whai po i o na mauni a manoa e suma i aima tala mai e au o ia tātou le tātou website na o le enterprise.co.nz ma whai o na e sua i lunga lo maua o mai e tātou tāwale ia whai po i na whaanga ioi mai lau financial o ele link ia tafa tāwale taitasi whai o na whaanga ioi mai e ia lau application ia po te awha pe e te manao e finance ia le whatu peina o lo sa ia te ele lava ia tūlanga fu lele e ia malama ai ia whai ona e su mai tātou e treslo le 5 fitu i le 5 fitu tolu Grace House Road i nei manukau ia whai fu na moa mātou i le o Marcelau ono tasiono whātasi valu o Marcelau ono tasiono whātasi valu whai ona so tai mai fo i lo mātou ngā lua atu ma le sunga le pule i a telefon ia o le tamafo i a tau o papo ia malo nei fo i tangata whai ona so tai mai ia mwhatala no tulanga uma i lau ngana ia mawhai fo i lona lama ma tulanga uma i le process ia ma le whaangaso longa o ngā luenga o le ambai lau o saili o so sa ia o le tātou whapitona ia ma whai ona mō mai mātou so telefone le nā bia i suaswani ia o lo su mai po i tātou address nā pe ona lai po tātou finance ia in-house finance ia pe ama le tūla i o iloa tonu le tūlanga o le wisato lau tausanga ia pe talia ia pe fuknesi o vaenga tu ki whaalea ia lo pai ona whaonga ina tātou ia po na o lai sene lawa le na mia mo la tau po lo ki whaonga ina le finance ia ma ngā ina i to ina matamama tua po leo si tātou watunu ia eleini internet banking ia na ia la tolu masi na o bank statement ia Fofogamua ia manu tele ina ia toenga lo tau tua i foki tātou novo ia whaatai foki tātou le teo mo le ngaruenga whaitai pea mo le whaailoina mo whaaloiloina o tātou aonanga ia e Fofogamau foki se tātou atunu loka mia le tua tātou e whailoa i se tai au mua i lona lofa ma lona ngalei ia ai manu tele ina ia o whaiwai toenga nei atu Tai. Ja, tātou mai tasi pe ona e talangi le rivaingo la Aouli le tautua ma lau tangana le tau whai a le ala kuso fi le o le Enterprise Motor Group e manukau e te anga i ane e sa ili e susa ia pe whaingo fielo wanga i lunga la tau penga ta whai lang ta ilano le Enterprise Motor Group i manukau ia mai sila i le te le male anono i o mauta abale i se e whai mai i lau whainga filinga o lewa lusful lima malafu biru tau te anele tula e lua ia utilo fo na usau dia tu mantua e ma ta vale piki le fana wa onga ile tu wa yo onga se temi le to mama le nei fo i vai fo ta tu wolia io o lan tembo le molina sia ki ai ia le swa o la ta vale ai ia le mole me fo ile le o le fo o le fa ma swa ai le me nga ka o le fa ma ea e fe le ko nga pefu nga ye ko ngorka ko fa ma ea e masalo antu yeni moni meoni fantula au e makwa ola la usiu ya ele me fainga e faye o ele vai e se vanga da nei ta vale e ti le ta vale e fainga ka ngo isu o le tele o ta vale ya abi o le fale engineer sia ki le engineer ya ma fai se fu a fai o pala ye wo tona sui ya fai me fainga ka e se le pef ia la bere fa nga he nga aiki los ful maleono mala vidu tubute nei le tula e lua Radio Samoa tasili mai batolu amo Radio Samoa tasili mai batolu amo to all the humbles around the world, especially to all families who bring for us back home, yeah.
We send our love to the uso, saving our eye, we call them out manga. Famalo shoes of Oscar Jobet. Much love, a feeling a bit of in the love. Find the boy you all. Special dedication to the house of wonder. What a feeling a bit of in the love. Find the boy you all. Shallow, Naima, so much so bad. Emana tua pea so walu. Lo wainga elenga lo atu. E te umalu pea oe ilo watu. Pea manatu ile amatanga. E malingi ayo ulo mata. Fia fianga ilo wa asino manga. Susu aka amalama. Papa aya tulava. Ewi ina faina tanawa. Na utuola tainga. Banga olea lo pamonina. Uputi mai aye nai matua. Iyo nai fotasi taua. Malema na baota matua. Lalata singa ya soma. Wamanui aita olanga. Feeling a bit of in the love. Find the boy you all. Special dedication to the house of wonder. Well, I'm feeling a bit of in the love. Find the boy you all. Special dedication to the house of wonder. Well, I'm feeling a bit. Mana tua afi aisiona vau. Uina no fo inu umamao. Sa ilinga o sota sao. Ngongo sinai whangota i le sani. Ai toi fo i le tawaki afi. O le alofa o masania. Ai. Susu aka amalama. Papa aya tulava. Ewi ina faina tanawa. Na utuola tainga. Banga olea lo pamonina. Uputi mai aye nai matua. Iyo nai fotasi taua. Malema na baota matua. Lalata singa ya soma. Wamanui aita olanga. That's away from my time. So what tapa to the exile puna manuia una ole tua. Si et so fa timo manilingi va ua manuia mo na yuso lo fe ngai male tautua. O talo le male o le ngai le lo suafa. O bomu de rapper kama fa inga popo kuri nga mang o fongo de ngu o paki nga a ko nga la fo pese lo loku ke pai kai se ko so le va. Ko ka ku le ai o se fo e pe le ma ai o maka o le ko. Ma fa ia kula o fa malo si o me o mangai do ai le ko among. Sale o sa fa se ai nga atapua e ma o le talo wa manuia ai so tata o ma fa e pele le lo so le tapo inga a o lo fa i va tam a e ta we manuia su ele fa amalama. O te mana o ia whaafai fiefe malanga inga, o le ala lea o lo palota. O te mana o e saunga le mū lo ua inga I lo mātou pitunu, o le ala lea o lo palota. O te mana o I se si o manga le lei, o le ala lea o lo palota. Mātou te mana nao ia iaise leo o le mātou pitunu, o le ala lea o le mātou palota.
O te mana o whaonga te tau au rates I mea talawhia ngai. O le ala leo lo pahalota. E te mana oi ni mea sini ona lelei mō Aukilani. Ia mautino e te palota le palota mō pitonu o Aukilani. Mō nisi whamtalanga tanga iane I le voteauckland.co.nz. Mātau te whaia ni fo aroi le aso lava e te whio mai ai I le Shine Dental. Ai e inga whaapitoa. Mātau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards whaapea wins quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mō whanau I le bao le se fululua I le se fuluwalu tusanga I le Shine Dental. Talano mai le tongi no le whainga o nifo I whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A whio mai le 575 Great South Road Manukau pe wala au le 255 ono fafa. 255 ono fafa mo le Shine Dental. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umia I so fale motu le lumanai. A whai fo I so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga ai le equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu ta itasi le se fulu e te ai le whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu e whaata wai se isi o fale. Le por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu vai aso ta itasi se fulu e te ai le whaa. Malo soifua, o le se Fofoga Samoa, Radio Samoa, tasilima I vatolu a mo, se kia Radio Samoa. Ole te mila kula wansi le Radio Samoa le se anti a family tu te le afo le lua o te lo. Ya le da wato telefoni ma tuama avata wala da wa ma ta to wa paka. Fa malo lo le ila uta vale le ya wo. E me sei tanga I tulunga le pepa fu le warrant. Ola le tau sanga ma le masina na fa mai wa umai le tanto warrant. Ya le ya la lo ano e se fu le ma wa e se le. Ya ona mai ma wa tu fu le na se le. Mai to go fi lo lo fi le warrant. Ya dai lo au mai o la usal. To ya lo to fi ma la warrant. Ia buka ka kusa wa trouble o I wa tapo. Ia lau tupe whaalu le damea. E le tala fia lau te fia wha so antu ai mo oi. Le ni vaenga o lea wauti. O le tala fia e whaapea. O le so. O lea ua o fia tu wai le aua tamaitai. E le ta longa o le soka. Ia, I lano o le vaenga le wata ua o le under 16. Ia po o tamaitai I lano ifo o le se fulu ma le ono tau sanga le mātutua. Ua ofi antu wai, I le taamale sanga o le World Cup lua whelua ono. Ina ua whaapelea o na malolo ai. Ia le aua le antu Solomona I ai e 5 I le leai. A unofo mo mawhawhau I e le sikoa ni. E peu te tau le taliton. O le winga lau te lau te tau le taliton. Le anga o Solomona se tasi o antu nua mantua le lei lava o le lantou vaisūlea. O le taalonga o le soka. E a whaila o le wamalono le antu Solomona I le under 16 na tamaitai e Samoa. E mo le antu ele wha malo ma le wha tai. I le tau sinio o ano tamaitai o le tātu o taro. E le nganta I lea. O le ngā luenga sa whita I tunga. E ma le whaia onga ma le pūlenga o lea fui aua tamaitai. Ano tātu o taro. E le whaingofi, le tāronga ni o le soka o le tāronga pito I sililea o na tele tupe I le lanolangi a toa. E le kai inga so I hele ka kola ka pima le raka piriki. E ma le tele o isi mau tāronga. I le tāronga o le soka. Le anga foi o le tāronga pito I sililea to tele tanga to le lanolangi. O lo o muli ta iai. Ia ma o le mafua anga fo le ta. E tele ai mano anua I tupe a le tāronga o le soka. Ea, e uila, o lea ua manu malo Samoa ia Solomona. I le semi-final, ai ua mauti noa lava. I le sauri anto o le awa tawaita I lea Samoa. I le sa ilinga o le champinio le ipo lalang. I le nantau sanga fau. O le taimi le nei o la o whaantali. I le tūlanga e pe o nei iai. I le tālonga, o lea o le awhaia I le vau New Zealand, Malaysia I antunu o lea matua le leifo I le soka. Le antunu o New Caledonia. Ia o ai lava lai manu malo mai a New Zealand ma New Caledonia. O le afa pe leona ta alo ma le awa tamaita I lea Samoa I lano ifo o le ta I se fulu ono tausanga le mātutua. Ia e wha malo tu ifo I mātua. Awa a le ai mātua.
e la tau te langolongoina, ia tau mawhainga alo matama whana. I so se mea lava. I le a onga, i le ta alonga, ia po le a lava le mea tau mawhai e le whana. Wha maa loi mātu. E le se mea whai ngofi. Ia ele o se mea fui e tau ngofi. Ai waka mimika kwa ia maka ika ia ina ua maua le tala. O le fui wofi antu ia le nei awa Samoa. I le taam le sanga nao le ipo le lano langi. Lua afe lua ono. Io, ia nga. I se le mea le maanga ia le mea le kausi ngio. Ai manu malo. Ia, o ina ilu matano tano le asau antu le awa tamaitai i Samoa. I le ipo o le lano langi. Ia, o le fui i tāpena le isi antanto awa tamaitai. Le awa le manusina. I le whaatasi antu le i le taam le sanga o le ipo le lano langi. Tali malo i le antino o Engelani. I le masina o se tema whaasolo to ia o ke topa. I le rifo i tausanga. Eoi, ia manuia le tāpenanga le tātou au le manusina. Ia mai ia mau fui so tātou ai. E le ile vantu le vai ason se vai antu nei o le na mai tau atu. Le na whai e le friendly game le manusina. Ia, ma le au tamai tai ma le antino o fiti. Ia, e le manuia le tamu whainga le manusina. O le mebi to sili na tau. O le maua le avanoa. Ia e whaatai e le lātou au. Ia ma whaatai e ma lātou calls. Ia wala mepi to sili ale na tāu ai so se tangata ta ano lava. So se tu ai ngā ta longa. Tele le taimi e whaatai e la na ta ano. Ma tangata ue longa e le ta longa. Ia po o tangata fo i mai isi aturu. O i nai maua mai ei ia le poto ma le anga va. E ma whai ei. O na tue teu whaalele. Ia le anga ia tui luma o so se ta leni lava. I so se ta longa ma so se mea. Ta tau te whaia. Ai o le ngi lava vahanga o le awoks. E whaamano antu i le pūlenga a le tātou under 16 girls. Le na manu malo ia Solomona. Ia maua i nilo lātou wawanoi li polo langi i le tausanga fō. Tangi le ya o ina le manongi o funga la au e o le whaia e Samoa o tama whanau nei ti o le toia ina pepo a patita oto ilo nalo sa tausi Samoa wana o lava ina lula mitele o fanga tamba tua fale le papa uma fale le moana e uina e mativa ai tau ma fai lava Yeah.
ua inga Me ona talo lua tūna mawhata ilo la alo whaiva O se whai matapua ia Le mea moni e e manuia Tauina ia e mana toa lua tunu Pele male tapua inga Ia polo tino a e mala mala maho mata O mamana Ia tafe toto ala Manuia ola asama Tauina ia e mana toa loa ta whaamai Ia whaamua mua Samoa e ole tama sani o tama Na o matua tuile atua Awane i o ta whaamoe moe i le malosi Mana tua au na lea tua loa puno mai Tatalo mo so taui E vaaya kula oi Nale ua saa mai nga oia E ua pule lava ye yanga ia Oi ea Saula ia Siva mai se yo ufa a fiestia Umai a Unga luenga Pa a tau pati Oso pelue lue mai Susau panga Tinipe tama Oe po ole toi ina Uma ila Ambi pila Wali kama Shaua lava Famole mole Iai fo iselo matua Ufa asina Famisa misa Wali tini Shaua lava Famole mole Sivala ia ile musika E whamanga ia ila wewa Aole pusi ala panga E tupu ai foi o se misa Au manipo Oi mafuko fote au manipo Oi a winga fote au manipo Boom boom chika boom papa o 560 low Tino Kayla record yo Son of the S-A-M-O A way night and day For my people The Malo people The Aoauli Oh my fight Yeah yo my la Iya Vika let's go Sivala ia ile musika E whamanga ia ila wewa Aole pusi ala panga E tupu ai foi o se misa Ia i fo i se whawhawhinge Vai masoa, whasopa moa Wali kama, saua lava Whamole Pe ia i fo i se whailele Whaisana sefe, whalai pankeke Wali sunga, saua lava E whailau kama Sivala ia ile musika E whamanga ia ila wewa Aole pusi ala panga E tupu ai foi o se misa
talafalava o David Tua le nei o lo e whaafonga mai pe le Radio Samoa te si lima I watolu a mo Samoa I le manuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. Oh no, if you wait for no I etele la mona mai. Oh no, na faiti tili me ane yengo ngolo mai. Oh no, oh no. Ya fua mai maunga me sao falongo ai. Ya fua mai fo I maunga le pule la o ai. Ya fua mai o le bele mena o momo o ai. E peo fisanga o le savini ma mea e tutupu ai. Au le alofa, o lofa na o alofa nei. Awa ele ai la vasesu tu salilo la le nei. Le la au tu tasi peo le funga arasi wa ma e le matalasi o yo ta o watasi. O le wala fo ina lo manongi baby. Wa tau sueni manu fe ai fo le mili wa wango tolo la o mai le pongi sa wa tau ufi e ma fo le lei ma fala. Na ofia tofo le matang o fi ma salo ai wanga lo sunga le fai ngo fi wa o wi lo le nei e ai le pelu mama ai e tu fa mata la o le tu mai. Wala vai o pule o la o bele pete musu. Awa le fua e te lulu e le to e fua mai. Le fua e te lulu e valea ai lo ulu. Se sabini angi mai ta umai. Oh no. Se he de bosse te, nga o le kufi sidi o le ma fau pi ia ma kia o e po ke fa kau o mo o bia se fuala au o mai ka manga se valu se ko ai mangaku fai nga kawa e alu ai ku mai o au o umi o le miki le ma fai o nga fa fang ka I ka wa vale fi ma wa o se e fi ma wa se swing o le alo fa fa ape o lo au le le ua ave ma mika mikanga pei o se moli ua susulu mai le ava se fa fe au mai o ele pele pela pe ma sele vai kikiri mahava kafi e se ai uma leanga e ku mangile lei kalela wasi sila ile kele o ma se lilo ile langi mo se fe sosoangi e maua mai le kali pe ai afu ma e kangi le se fai ka o nga fa mala ma fai mai ti o lofa ngei o lofa nga aya se sabini angi mai ta umai. Oh no. Vianga mai a Mr. Tima ben tana malakila record sila di vang la woli da wato se fulu mi du tona tala o ling tula e tolu tan tolu tala vi for the Wellingana Samoa. Au tangia tana yona le fa mara tu mai fa me o le vanson ten na manmalo ile awa man Aramon Sam. La so kala to mai tai la lui for fulu no tu sanga. Ile aule semi final man New Zealand ile under 16 New Caledonia. Ala no wingala. E pe ala kung kako fai no maniusi la ali tan. Ang tayo sa son may langan wenga radio sa mo to iba minute tal tol.
Politiwatua, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Hi, Radio Samoa listeners. This is Cece Winans wishing you a fantastic day. God bless you and keep listening to Radio Samoa 1593 AM. Tala Falava, this is Ali Long Titi, and you're listening to Radio Samoa. Tasilima Ivatulu Amo. Mani, ma peretania, loma e maesa ilimalo, mo Samoa ia sa oloto, tamasese, ua malingi loto, naitina ole mau, ua aula wina le toloto te tele ele ayo se fefe e au solo le pongisa ile vao esa ili otama e momoli na ia lato tau mafatanga lo waki alangona pesi o iguleo ele pule ni palangi la Samoa ole mau pule ole mau la valeta ole mau Samoa mo Samoa toe pule o eni palangi tu mape mamatala ne fa bongi sa o mata seiva ai le fa kolone na lava e fai tu la fono uma mai malo au fatasi se o ai inga na fai e papalangi e tele lava ina fetena I matatu manga masani Samoa laua manu o taule loa laua ki alangona pesi o iuleo ele pule ni palangi la Samoa ole mau pule ole mau la maleata ole mau Samoa mo Samoa ele mafai e vai na tenea le alofa ele mafai ele mafai ele mafai la waki la mona pesi o iuleo
fat fo tapo inga le tunu nei tula le aso fa mai tala mo la no tapo mai ina obviously le fa masino is tam televosi ma le mate usanga umi sa no foi se fali tele malo por motel fa te sei mate ngata sa va ai o ye mo le lusu fa tula le aso sa fa te i island tali sa tali le tamai di tela del usanga umi ile fa te i le fa masino sa to e sini ai tasil te usanga le butia ele lo minga le New Zealand Herald sa awina tu le matanga ro ngot maiti aro ranga te mariki ale tamai ngo ya Cody i se la whai ngā malanga malona tina sa whātupina na malo i se motu le Pasifika pe whaamata ma whai ai ona toi maua sona so tanga malona ainga ai ora maftanga le tina malona tama ua le anga nei sa rongoa i le tam televou le whaamasnonga o le whai ngā malo i le Pasifika o le whai ngā malanga i le Pasifika ia au kuso le tausanga o mawai sa le tūlanga le lei ma ua tu e taliwa i nere whali tali malo i na whai Cody sa tula i lumon whamasnonga mo tupulanga televou i tauranga i au kirani ini molianga e whaatulanga i na mawa lalo ma whesiri eire li whamasino i a Charge Paul Kicken pe whapewheo na whaaru naso ai po ana awa onga sa ia maua o no whaere tali malo ai sa tali lea tama e leise mea ma ia whaamatala i na ia tuwai o nā lai tai ao ala ne whailana mea ai ta alo i talonga i lunga masini ma wa ailana wo teine e iei voice na ngata whātun tonu po le mentor sa whiriwhinia e le matanga aluenga o te mai te whai mala wheloa ai sa longa e Cody i le whamasnonga sa whāte ia i tangata i longa sa whaakona ka le teina le matanga aluenga mota maiti mo le wa i o ia le e tai to lua le sifi e tai whasul valu i tula masuing o Cody sa atolon sa malilima tau sanga ia February sa moria le whaaleanga maliloa tele noa ma whaamatau mani whaamatau le oti ma le aia fua whaso tula fono i se ta vale sa longa ia whaamasino Kicken o nei morianga sa mafua se whaasengana o tiltiro iai o nore le mau tono le tama i le tūlanga wōlai nei sa whailo fo i le whaamasino i le fufulu o limo le tina ilana tama ma lona tamai lo i lopo feo iai ma tau mo whainga to e so tai le tama i lona ainga i New Zealand nei o se fatu le o palasi i se de ele lafu a o tau tu tō ia wha lau loanga vanga wha whai Samoa i wha lau lo ino ala tu manifesto mana wa tau mo le whai ngā pālo te lau tele le tunu i la sulus fruivo le masina ni o kusa o na wa tau ala vanga wha whai le pātia le wha tu tō i le tu Samoa o tasi le fast o ave ele i o enga si tamari i tō mai wha apito i tamau ainga se whau tua wha apito mo tupe mo se whai business i longa i Samoa o tanga loa Eddie Wilson sa tala no ai le wha tonu ma le o Sicilia le vanga o tala ale tala mua le fionga ia patu a Pulu Lance Polu i lona sila ma whaia lana wha avasengana i na tau umai pati le tele tolu ale fast HRPP ma le sap e u lava o fia e na tau umai ne pati e tolu o no le tilo le imanui o tanga tala tele le leo a onga ma le ola marolo i no tangata a sa longa tanga loa le tala mua o le manifesto le fast o le ngatu ina le leilo na folo ina malo na anu fale o ana watau o fetau i ai le tumineng pe a whaia mana na o sa mo i tiro i luma ma si tilo na tama a inga maua e ai o le whaapase ngana tinga loa sa silsila i le toiro i longa o whaatinonga mo atina ana malo le Pathway for Development of Samoa po le PDS mai loa ai lele tele o ngā lue whaapa anga malo mai tu malo mai e tau ai e tu sai male le lei o le fua mai o le porkalame le fast mo le atina ino ala fanga mai tu malo o tala fenga i le malo na ave vai ngā tupe porkalame fata mo e tu malo mala la fanga la vala tau a wai fata avili le fanga i o ina o nei vai ngā tupe ai paule me fai le malo o le mautinolea i le lei pulenga ma le fata mo ina a wa o tupe fa alu fata anga mai si porkalame fatino i tu malo e toe fu mai ma fa o popo i tupe maua le tino se tūlanga o sila iai ua le tele mo le luma i o le tunu. Sa awhia fo e tanga loa i le tūle le o le investmenti o whaalaba tonga ma tanga talau tele i atina i te tele fua le malo e pe ona whaato sina i le fast ma i a whea i le ta whaata waina lea po le whaata wina lea o ni waalele e pe ona whola sia i le pati ma le a wai makete o whaata wa ingo sea o ni tupe fau le tunu e maua mai ai i lalo leo o ni pule ngale lei e whaatino e malo o na watau le HRPP e au fiai ma le koa sa whaari ai e tunga loa e le lein
A ele o manino mai, po aia inga matutunga. Ai ole ese senga. Ole tu sa ole o tupe I limo tingata, ole no winga. Ole a whaalongo lango tingata I le malo, mo nei se leni. Sa whaalia fo e tingaloa, ole anava tau ole sap, sa whoola si e wha waupolo kalami sa wha vaina le fast, ai paulona, ele o lava iai, ini wha maninonga. O fo mai e wha ngā ina I a wala wha teknolosi o wha amtala ngāta mai po AI, Artificial Intelligence, e tustu si ai wha amtala ngā mō ngasi wala hatu whalia. E mo whai na whai aini mea se seo ngaonga, ai pitai. E mo whai whai na whasau I nai le teimi. Sa ilia e le universite o tako I ni langona whaalia o le lata I le lua se lautanga ta whaapitoa I soi fua malo loina. Ma mawai o le fast food pasene whaonga ina le AI, mo le tususi ai o whaamtalanga mo ngasi. Ai ei whawhi tauri, o le tino le sao ne tususinga, whaatula whanoina, ma le whaatino ami o le lei, pui ngō whaamamunga, ma leo se ngasi. Ma se tūlanga e esi so tanga I le vāori fo mai ma le ngasi. O le tamatai Professor Bioethicist, Professor Angela Ballantyne, sa I ta ila suenga ma I tāuai, o le lata le tolu kuato fo mai whaonga ina lea mea whainga ruenga o le AI lea, walato maua ewa sosoni tele. O I tūle lei, e au fiare whasau ino le taimi, I le vāori tōs 4 minute mara I lua I tūla I daso. To e whaale lei ati lei so tanga ma ngase. E au noa lea mara tususio ni whaamtalanga a o talanoa. Ai o se tasu I tū e peona I whaalian, o I lātou e le ni whaalongona le lei lea a wala sa lātou tā ua. E māsani ai, o tustusinga sa tususia I le a wala e o Mikele. I ni so taimi, e au fiai ma mese se. Ai po whaalongona le monopole, hallucinations, I ni so taimi, e matuai maa ale tele. E le tau mawhai lea e piki, po whesa wai nei mese se, e peona pālia e Valentine. Ma I tā wai e yelo na la manatu, o ni so taimi e le puei na le uti o talanoanga. E pe o mea tāua moni I taimi o talanoanga, I ni so taimi e misi ai whai unga pito I tāua. Ua whai loe le pāre mi o le ati Solomona, I alo na manatu le pongai e le te tawai, e te tawai le leilo ifo ma le luas fulu atunu whapaanga na poloka mai le awa I whonatanga au tū, nga le whono ne Pasifika usia I honi awa, ina masi na whong. Tala no ai mo stei mo mua I au whaili poti taru mai o na pā I tuole tala I ana fuafanga. Sa talo sa ngai Jeremiah Manele, I le toi tolo po le whonatanga whaali tau sanga tai le Pacific Islands Forum, se I au lia le whonatanga I tau sanga fōi palau. O staina ma Amerika, whaati se mai se tulu e smaliva o pā angar whono. O lea fuafuanga o se mea e langalongoina le Pristine Palau, Serengel Whips, J.R., lea ma losi lana ngolango I a Taiwan. Taiwan will never tell on a tulai mai eifte na ingam saina, ma o saina e ma whana whainga pa anga male ati Solomona. Sa tā mamau e manele o tunu whai pa anga ele o whape ua ave se ai o lana tāsanga e patino lea. I whaatinonga I stoiro I longa I le whaata o tonga o le tulangi a le Pasifika, lea o mai te mine ele wha mai einan. O lea toiro longa o se tali lea ta o le fono e le whaatu I o le whaato sina, mai o le numero a tunu whapa anga e mananao, I ni o latu no foa ma so latu leo, e whaali lea I le laulau o whai unga whai a le tulangi. Ta alonga ua whaamaoni I le official le lakapia New Zealand Mark Robinson I le te ena Rijima Onga I le office kongarate, mo se vai te mi ume vave ona toi teliu I le All Blacks. Sa fola le lakapia New Zealand vastuluai, o lea tau le lea mua le All Blacks e tosu testo sanga, o ia sa ini se whenga I omor sumarwar masina e amatama ia I ulai o le ruafe ma le rufuruono, e o ia te sema lua o lua feitu. Lea o tui nai o ia se whaavaa mo le taamirisanga lona tolu o le ipo le rangi e taaloai I le ruafe ma le rufurufitu e whai e Australia. E iele ma anga taro tala o maonga, o lo taalo la kapi kalapu ia pani, o ia au sia mea umolan ta leni la kapi mana awai, e tasi lava le mea o misia, o le manu malo le ipo le rangi, le o na nawai, e toe awai le All Blacks. O le whenga inga fōu o sainia nei, o le a lea manoi maonga mo le malanga le All Blacks I Afrika I saute, mo taalonga mo le Springboks. Sa alonga ai Robinson I le rominga ale The Post, sa fōla sia le la kapi ni sila I se ofa ia maonga mo se vai te miomi. E whaona nati na tiaino na toi te liu I le peauli, I lalo ta iala a le tino e pūlela la kapia le tunu, le em whaiona toi tuia le tōninga le miuli. O le whenga I ngā maonga, male la kapia ni sila ua whaali ai, ele whaia o ngā mua le All Blacks to ai vau Sir Steve Hansen, o se manu malo lea,
mo tu mai lua. O se tasi o tama pito silo na la uro o ka pili ka le Warriors e fōringa mai o le auru fafo ma le whai to o le kalapo e tasi a New Zealand i le NRL. O le tamata alo le tūlanga pou panti a fōa. O se tama pito umi atu lea i le kalapo i au kilani i le umi se furu tau sanga sa so o ta alo ai. O le Warriors o ye ne o na o le isi alo Samoa roja tui vasa shek e tūla late le umi o tau sanga o no fai pe le Warriors pe tai o le wingi. E lua tau sanga sa tu umuri ese markalapu o no le fia turi o lo na moe mitinga ile la kapiuni. O le ruafe se mo le ono sa mo mota aloi a foa mo le Warriors mata aloi i laro le ono fa ia onga whaurulu le kalapu o mai taminei. Sa amatama ia Andrew McFadden, Stephen Kearney, Todd Payton, Nathan Brown, Stacey Jones, ma Andrew Webster. Ai olona teimi le kalapu e fōringa mai o te tala o tūla lata nei te punia. Ila na whenga inga mai e wha ungo le taamarsanga o lo whasala nei, mai fōringa mai e le toi ofo ina iai se isi whenga inga. Pe a tiro i le lisi o tama uaro roa e le latu ta alo, e au fiai te Magic vai maunga, Tanner Stow Smith, ma eri ira mia toi awa. Whate se mai isi o tama o lo ungasolo ane, ma o mia ai ma afoa. O le asui o le tō Samoa na o le lusuro to sanga, ai Samoa mota alo i ta alonga au no mera tasi le Warriors, telu mali sumleiva ona tau saga. E le oiloa le teminei po feo le anga ianan taleni, a sa ieni ofa sa tau sina ma ia i le amatanga le tau sanga nei, ma i kalapu sini, ma Queenslandi Australia. A e le oiloa le teminei po tū maulava nei ofa. Tala nao nei aso, maua perfile mo le tunu, soi foi. O le atulanga ngā whaatangi le sunga ia se uli mo an tātou tala o le rivaenga o le Aoauli o le atou mo se whaapoponga i le aso an tāupa an tātou o lia le lofo le tua. Tala whaan tuai mwha malawa tu mātua langa tei leo le whana waonga le dawa tua onga o le rei Aoauli. Malo te waiti ama i o toa mai le onga e le neia sunga fua se le angpo le dasa e no foi le fale. E ale nei wha maulofu spa tono le tawa le pēr whio nawa tu wale a onga mau e o i le tau tawa le a wha manatu i si o te i wha maule o tātou fu si pau. O lenga ian tula poa na nei mo au ki lani wha meila whisalwa ai tau e a wawani si o no fuanga masavili e angi mai le li tu i saute i sasai. O le a ngonto le la i le kwanto i le ono i le fiafiana nei ma o le malulu i le poa na nei e le kele a se piko le whāti ke ri le wato i sawa i le malulu e pe o le iei le poa na po so le. Le lei a tātou wau lia le lofo le tuala so an tai au whamai o so ane le la i le fitu miru te ai le fitu i le tai au e langi le lei le tau ia mai oro iei foi e ale aisa manifi po le frost i no whanga malu ia so vili angi mai le so an tai au li tu i saute i sasae. A talafa tu i lole i le reia sunga fua le so malo lo le saute mai Samoa e le pa iama le malo le turu o lo o mafuto mai ai. I langa ia tu le puana ni mo Samoa whamai e a wawa ni si taimi e marai timu e tolu vava salo ai inisi o no fuanga o le vengmola so a tai mo Samoa le ama tele ina langi le lei e a wingo o le tau se i vangara ai e a nei timu e o no to ulu vava salo ai tulanga nai pio e wingo o le tau i le so ya ma le so a tai mo au kilani pa before i lo tātou wha silomanga i Samoa. Radio Samoa. Taslima i vatolu. Amo.
solo waitua le tasi o pasi o fa'afoe mai e la'u hani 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 le ese me wangata ai lo ufia fia ina wawa aia o e dia amata tunei paso umalava lo fa'atali pasi ile ala. Se afatala e tu ile pasi matangata po o se seleni a se fela ukesi se tupe e a ai atamaiti watu mule pasi le se avanoa o usava livaliloa so solo mai tua le tasi o pasi o fa afoe mai e la uhani hani hani se me wangata ai lo ufia fia ina wawa aia o e dia amata tunei paso umalava lo ufa atali pasi ile ala watu mule pasi le se avanoa o usava livaliloa so solo waitua le tasi o pasi o fa'afoe mai e la'u hani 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 le se me wangata ai lo ufia fia ina wawa aia o e dia amata tunei maso umalava lo fa'atali pasi ile ala. Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu whangu i au nganuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea i ala ngā upu ma muanga ngana ma le vau ngana. Awane i emisia le tātou polo kalame, i afi o aso lua ta itasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga ma lau whaasaunga Samoa. O le vitua o lele ma le vitua i ala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika i maangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe awa lai te whaatuai ai lesi tala nei lo walo kala au mai i le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Radio Samoa. Tasi lima iwa tolu. Amo. Ole wa se an sula va ole wanti yas fulu bale iwa miru tu te neling tu lain tolu. Ja, for jeg laver jam to mele di vang ola wo li to fa wa wa polo kalambe la wo li ma Fofogamua ma lo sui fo ma le lang ma o wa ta to wa an to le to ma la udanga al entire world and auto limited fantasy vele sunga ya Victor ile dia sunga fo ya ta no fa ma no nga lo Victor ya se so ma lang ma to Fofogamua ma lo la sai ma lo to pa lo fa la uta poinga sa mo ma la ni to la le uli ma lo la sai ma lo to wa Io ma tengo file solo mio avere la ileria vengo la wo. Ja finga je mal to no le manual dan to tro. Ja to no to fa uscire lo malo sia Victor. Io so le ka wish she ma ru sia ba so lo vor ba i kongo fa ba vai sa per me sai me fo ma il ben ai fa io e le fo ya le uska ya ma mio leona. Victor, ja, mai ani tanto va pito o leva ma komisia o melina va ya so va mo moni.
Ia whaatai rawa whonga momola noia o le tato pensini watasi romo rua tā la tolu iwa. Ako tiso le tā la fituona sene o na ingalo Apple Car Tax. Ia pala o e poini e scanton tato whalolo e moro pou pepe utero tā wa ia matou. Whanga inaro afta pei pepe so afta pei utero tā wa le ngata fōlea. Lo swafa matano me tono tato se ia te lo e ke man maro e fo sisi vaka. Utfatu malo sa ia matou swafa man malo neve aso tupu pe nani. Ia ora whamanina matata wata ma neve aso. Pata whalelo whankesi LPG whentua whiwhio loso waru tala i wewa sene. O e whamatato se e tanga waa ia i se ina masino o Augusto. Ia te man malo whase tato autohiras i le tato a pompe sini pa pe turota pepe a uturo whankesi LPG i a matou i le masino Augusto. O le tato a lisita to la ia whalelo sa i sumaita si le matolo Stamaki Road. For service ya pola wa transmission service pola la bata ba choice ya a fiber service ya pola umi foi na lifi fa matou ta vale lo ni si tole ni si mo lunga ta to lifi o le poli lift o le lowing o tato snoko tato pu pa se va pe si fa to me nei fa ngai tato finance tongi na le lo sutala i de vaya lunga tato finance a va pe fu e lo lavoro fa so e fa la to na tato tau ya mo no tau ma sani ngata fo le tato flares can be reflex fale fa matou tonu ma fa folo sa fa pe ni me fale tonu ye la tato nanga ye tato no fa ne lo sa mo se so sani pe por tato wo fi go sutala te to ngia ngata fo le tato ba fa tau abri fo ta abri tuai fero fi feeling e matou fa ta vale ava pe en causa sa ek ma te inso ta abri tuai fa la matou fa na tulanga mo we to tele male ya no mai fo tato ta vale penana i le tato fa ta vale a fero fi feeling ya tato SUV tato hypercars ngata fo tato pick up pulo ya le two-wheel drive four-wheel drive for Ranger Hilux man Nissan ya FFP ke we e firma na o foi a fa causa ta vale ya su mai mo la sene tur ma singa gangster me pale so sa ma ya mato ya mo la valo cashback e batu mato fatta variati oi io metto telefoni o iba lo fitu fa to luogo o iba lo fitu fa to luogo o io bala mai ma se so sani o le tato farpau i le tato to atu si tasi fitu sur petrol tar fo but to why she came here so se sai so se lang so sta vale foi a fa petu do motinoa ya a maruta vale tonu i khafito so se came ya lo soli matala i de vayaso ya pa umakta to tasi to fitu se brand lo mo timini a pe ko sonyo pa o lo fu willia po so ta vale fo Samoa ai kama ko fala po ke si pa ya so mai tanga e foi tato a marcas o pengana fa ta una timini i le tato fa pa sui pa fa ta vale fu di me lenga ia mato ya e po la voda se te suma yai le ta vale neve aso o le Nissan Lady Sport 350 set o marfitu to sanga dia to uman modify uman fa pika ko body kit ngata folel to spola pito to pero filinga ana le selgo sul payment i le vayaso ya tareta to le si pay after pay le pai ya maleta to windscreen ya so maluma sin interest fee to finance umalava to penana fa nga i to company ya le numero de telefoni o iba lo fitasi tolu o iba lo fitasi tolu ya numero na tato officer ya para mai tata no khana iso sa mo pena finga venga mato ya mo se so sani lava fa tai fanga mo no Maru ia tēlanga wenga o tōle rei a sunga fua le sunga ia Victor wa vela voia ma funga tambulu moli down le tautua mana udanga le Tire World and Auto Limited iona la lai lua tasi lunga is Tamaki Road ia ma le tasi lunga Beds Road e nalava e o Tara o le wa lusful fa ma la fa video te o te anele tu la e tolu tasi lima i vatolu amo Radio Samoa Radio, you want it. Sully, I'm about to fill these bars. Mr. T, Benjamin, Star, Sound of Samoa, Kane Record, Get One Dick Talk. It's your boy coming through. Tell me what you really wanna do. Can you just film on someone? You wanna tell me your langa lembo ku se go kwanga nalo mai nalo awa yalo say fu aku kwanga ba pull up ba make it do the sa yo go mai kuwa so mai se go la ngonga ko puli mai lo ba pulo lo lu mai ya
ia tu moto malama lama. Aloha ko taki mai tuku pulanga. E ke le kau alu le papu, e wa ai ke le lo paku, e le kau si i lunga lo leo, e a e fia pa ali se mangaku, ia e fia e kau si le mu, se ia polo waso, a o va au pa unga pango e kokongi, au o le whaia le maso, o le kula kongo, e le ai se si e o vai tua, o le koanga ke pule alonga loko, o ianga ke whaamanga lo mua mua, a laka ia sa fia, pa akumula ukanga sa mani ka o e whaakali le pole sia, koe fo i le mo koe tiki a maka kau sala e ka le sia, Kele le pepe pai solo mai ka pumi o whang mangisia E awa I ke I ai o sia O le whamao ni mea iti Na te pule mea etele O le whamao ni mea iti Na te pule mea etele Na tolangu na toleo Te po O au kua no mai Te via ni mai koko e te tamana Kai no mai koko tu ahuala Ole vai kai milingei A ele pi I lo a inga se e si I lunga o lima I lo kai oe mole fia masinga Ole lalo langi lingei E kumu I mea mase Liu mai lo loko malo Alofa I maka o ngai okay Ia e loa le vā, ka alo alo Awa I o makua, awa vole upo le kusi E wha afuolo I ngai lo soi fua Pukele lei lau panga, ai awe ke ka alo leanga Se o ke hofo awa nei, ewa ai I leo o lima o kama Awa o kalangei e whai a tangaka pe aka ape e le kale Ka mai o le fesi le la, se pingi loa o opa le fia o le kale Ke le koe fia ki e se mea, sai ki ai o I le fale Sea e ewa, sai ki ai o I le fale Te atua te langi, te atua te tamana Te lalo langi, te tua te moana Koe tangi e tu moto, maula malama Aloha ko taki mai, taki pulanga Te tua te langi, te tua te tamana Te tua te lalo langi, te tua te moana Koe tangi e tu moto malama lama Aloha ko taki mai taki pulanga Pe o le moanga ngana Se ilunga e te mo ilo whala Pe malulu te mo e mawhana whana Pe o whea o le nei lalulangi E te au mawai E te mana tua lo atu nuu honi Se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai e le tua whai mo tofi Samoa ai Maupo mai Ia e pei o le taloa I fear I'm my own lover I le mai Samoa ai Maupo mai Ia e pei o le taloa Pelele I fear I'm my own lover I le mai
ola upeni na tautele Ole tonga na tuumutumai Ole ponga yolo uatamai Otufa afetai O autumanai awanga Faalolo so osetangata Lea leo lo umita Penina oil Pacifica Lofa avai ia tumau Lawanganu ia umau Ia fa avavau Samoa
usher, he a usher, he a usher. Feel, style, break. Ofia maua, Samoa, Sina malolonga, Lele vela, Etuma pera, Ilola ngona, Samoa, I live on the TISA, I do my better. Fly my tele, ese singa, Yama usema venga. Nungalele, ese sulumai, itai ile fiaba ai, umana onga sena thuli mai, maola ngonga sepati mai. Nungalele, ese sulumai, itai ile fiaba ai, umana onga sena thuli mai, maola ngonga sepati mai. Singa sufanonga moita pate ai lo vai se me ai na faingata nuna una watu mauloi mata me se tu me te iluma iaso uma yo uma fafanga I open up for my own side ai yo se aso tali lo umana oh It's a sulumai, itai ile fiaba ai, umana onga sena thuli mai, maola ngonga sepati mai. Nungalele, it's a sulumai, itai ile fiaba ai, umana onga sena thuli mai, maola ngonga sepati mai. Sumanatu o te alo sa ili masusei ivanu e faile ma pine famau o lo unona mo oelo wau na o wata sila uma ai lula lele pupula mai na sumba lo fa amaoni e ai ma use yo ole oti It's a sulumai, itai ile fiaba ai, umana onga sena thuli mai, maola ngonga sepati mai. It's a sulumai, itai ile fiaba ai, umana onga sena thuli mai, maola ngonga sepati mai. Ula ula la noto le la susulu mai le la le le na yo folinga e mana tope nene le so te fai e aso umo le le yo la tau ma fai se le o po se kamuta o se ofisa au le lo fa le tau lunga nao mea umana sunga na famaya inu ma fana sa umo le aso le ne te fusia umo te musu baby it's so le sunga na famaya inu ma fana sa umo le aso le ne te fusia umo te musu baby it's so le Sunga na famaya inu ma fana sa umo le aso le ne te fusia umo te musu baby it's so le sunga na famaya inu ma fana sa umo le aso le ne te fusia umo te musu baby it's so Vivianga sui filongi le rivainga o le Aoauli au anga ia tumatua ma whanau i ainga o loo wha muli mai le ngatoi leo le toi wha ma whanawhanaina o toenga o tōna i mai le anso ana nafi ia whaida mawtele nafi la mele whai isi na sanu isi nei
E pau wa ole ole tui ina mane lo matua. Janto ie malos. E alwarga ka Yesu ole me ola. You and I will be as free like a bird up in the tree. Ooh, please stay by me, Diana. This one's dedicated to all the ladies with a name like Diana. Yo, Master Sony, sing for the ladies there. I'm so young and you're so old. Oh my darling, I've been told I don't care, just do what they say. Just forever I will pray. You and I will be as free like a bird up in the tree. Ooh, please stay by me. D-I-A-N-A, I'll take you anywhere, take you around the world. You know you're my baby girl, more better than diamond and pearl. Watch the way she move on a twirl. This shot kind of girl and she move on so fine. Diana, baby, that you know you is mine. You is mine and she mine all the time. Dreams I get when you hold me close. Oh my darling, you're the most. I love you with all my heart, and that I hope we will never apart. You and I will be as free like a bird up in the tree. Ooh, please stay by me, Diana. Oh my darling, oh my baby, oh my lover, can't live without you. Oh my darling, oh my baby, oh, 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 oh. I'm so young and you're so old. Oh my darling, I've been told I don't care, just do what they say. Just forever I will pray. You and I will be as free like a bird up in the tree. Ooh, please stay by me, D-I-A-N-A, I'll take you anywhere, take you around the world. You know you're my baby girl, more better than diamond and pearl. Watch the way she move on a twirl. This shot kind of girl and she move on so fine. This shot kind of girl and she move on so fine. The sound of Samoa. This shot kind of girl and she move on so fine. La ulupe ulele bao, mamanuta bao. Lese upu foi mai moa u. Sa ungofo mava ai, Beautiful in my. la ulupe ofe hoi ai. La wolo mali, Nang naulo uloto, hele mafayo nangalo. Ulo ulo fane, mo oe. Oh oh oh. fine my. Safe in my, yeah, oh, eh, yeah. Ooh, let me fly, safe in my, yeah, oh, yeah, Just think a minute. It could change everything. Think a minute. A man named Cliff Stregling told about an older man, Bud Abbott, who changed his life. This is his story and testimony. When we met in 1972, Bud was 52 and I was 18. Bud was a Navy veteran of World War II who piloted landing craft on dangerous missions in the South Pacific. I was a long-haired kid with no direction or discipline in my life. We met in a woodworking shop where Bud was a master carpenter and I was a young know-nothing amateur. During the 18 months I worked for him,
Bud took me from a teenager rebelling against all authority to a young man willing to accept personal responsibility for my actions and decisions. He instilled in me a work ethic and love for learning that remains with me to this day. Bud influenced such a complete change in me because he practiced what he preached. He was always 30 minutes early for work. He never overstayed a coffee or lunch break by even 1 minute. And he always accepted my mistakes as long as I admitted them. Bud taught by example that always doing your best is what's important, whether you're paid and praised for it or not. He told me over and over again that I needed a trade or an education, and he recommended education. I followed Bud's advice because his daily example convinced me to believe and trust him. I left his shop to go to university. Every year I returned to tell him I had completed another year. In fact, many times the thought of disappointing him kept me studying when I was tired or discouraged. I earned my university degree, but no professor ever gave me lessons as valuable as those I learned from Bud. Dad and Mom, never forget. Our children will act like us, in spite of everything we tell them. So ask yourself, is my character worth copying? Young people are looking for good examples, not good speeches. The most valuable gift you can give to your children is your good example. So won't you ask your Father in heaven to forgive you for not being the example your children need? Jesus will also give you his love and power to change and become the example of good character your children can copy. Just think a minute. If you'd like a free CD...
Sofumali now le hallelujah worship team malapese o te pese. Ina utoe valumiru ton talo le tula e fai le vaingo le fiafi tolungan toile polokalamina ole think a minute mu tanto umalava ya wasifa mratu o me pue telefone na pue umalava me ya le ka ko ke vivisi le temi male aso. Mole ntilanga fa tsa mo mo tanto ma tanga mai le Aoauli na le lai le tulai se fulu mo le lua se yo le me fo le vai nga le fia fida won toe fitu mirute o de tale o le tulai fa o le senga no le tu bali il tanto ma futanga ye poto le tu tai le tai mi sasi la vai alo fa le tu mo tente anto lo tu soi fua e mo ma tu ni yola il so fo wa te au toe fi lo i foi e ma futapa i lunga pe ha mo ngalo e ma du telina ia lava singa o toe o le rei e fiafi a misi lava ia le whenga iei ma le whemoli ta ina leo nei whanau e le nganta ia lantu a onga ia e whapefu ia lantu ta alonga ma le kele o mau mea o lo o PCA o tau mātua whai mali e lo sa e lunga o lea le tele i le poloka i foi o le traffic i le rivaing o leso ia e tātou whilo ia i leso a tau le lofa ma leanga le lei o le tua o le ua te pena mai le sa o le whionga ia li a tau sa vea ma le poloka la me le nganga i fo whaiva la tu ma futa pe mai a tu tala mai tu o le Pasifika e fa pe foi han tu o le langi tu pe mai ai el fol tu le ya Miriam la tu po mare ma ru tele le fiafi va ma tu pe au fuala au pe a ve le fa ma tu ina sisi an tu o le ya so ele wo fa ma tu ina a ve o ngai ko koi kai au fu le siaso le penisula mai molino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi se Yesu solo ya Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ye mama atene matama olo sisi vai mapepese matata la tulele a oma ele mafai nanga ona ngalo le tafe mali o mai singano lo no ai tine matama yunga lona awala lao papa le pasina se Yesu solo ya Samoa lo